Chers internautes, bonjour, bienvenue sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert. Alors, très souvent, la CWA est critiquée, et des fois à juste titre, pour ses manquements de la part des consommateurs en ce qui concerne la fourniture d'eau potable, manque de pression, et souvent pas d'eau du tout, également concernant les tuyaux cassés et autres fuites d'eau. Mais étrangement, ces mêmes consommateurs, malgré leurs doléances et leur colère, font les éloges d'un officier de la CWA. Alors, vous l'avez deviné, chers internautes, il s'agit de monsieur Mamad Bandoo. Mamad Bandoo, bienvenue sur le plateau de GRF Web TV. Bonjour, monsieur Erzapa, bonjour les auditeurs et internautes. Merci. Alors, sur le plateau, c'est rarement, pas nécessairement monsieur Erzapa, c'est rarement, on se voit bien entendu. Alors, Mamad Bandoo, alors, ça va, vous allez bien ? Correct ? Ça va bien, merci. Très bien. Alors, nou koumans enn ti kout par sa vizit ki nou fer le matin avek, ki Amina gagn le plezir fer ou fer dan le kad de GRF Web TV. Very touchy. Very, mo santi mwa tris. Mo santi mwa, kouma dir, ki apre CWA, mo panse, e ankor ena travay sosial nou kapav fer. Parski pou mwa, CWA, se servir lepep, donn dimoun delo, delo se lavi. Wi. E la ankor, kouma to fer mwa rekonet sa sant la, e Amina sa survey ki mo'nn fer la, e la vizit, wi. La vizit ki mo'nn fer la, e nou trouve ki nou ankor kapav servi lapopilasion, e dan bann lot mwayin. Excellent, excellent. Alors, Mamad Bandoo, c'est aujourd'hui l'émission À cœur ouvert. Alors, nou ena le plaisir pou accueillir ou isi. Alors, la satisfaction du devoir accompli d'un bosseur, et c'est vous. Merci. Hein, ex-OCAD de la CWA. Mo dir ex parski ou fek pran ou retret. Ouais, c'est sur le 18 septembre. 18 septembre. De cette année-ci, oui. Ça veut dire le jour de l'anniversaire de Sir Seewoosagur Ramgoolam. Voilà. Ok, be, donk pou linformasion, taler nou pou donn enn tipe bann recap de bann evennman ki nou'nn fer. Hein, par exanp, nou ti ena enn gran evennman ki nou ti fer le 18 septembre, justement, e isi dan le loko de GRF. Mamad Bandoo, fer nou konn enn tipe plis ou, kisannla ou ete, ou lanfans, koz enn tipe ou lanfans dabor. Ekoute, mo vinn dan enn fami kot mo papa enn pwasonie. Ok. Mo mama e, fam o fwaye? Fam o fwaye. Mo ti ena sink ser, mo tousel garson. Ok. E lavi pa ti fasil la. Kot nou bizin, e mo papa inn travay dir. E li'nn avoy mwa lekol, mo mama ti kontan mo aprann. Li ti kontan mo gagn white collar job, right? Me enpe rev tou bann mama alepok la. Voilà. E anfin, ziska zordi, hein. An mem tan, mo papa ti montre mwa travay. Wi, setadir? Setadir, li dir mwa, nou ti pe swagn kabri, mo ti pe al rod bann, koup lerb, get kabri. Wi. An mem tan, ti pe fer mwa plante dan lakour, plant salad. E ki laz ou ti ena lerla, Mamad? Be, lerla nou pe koz lekol primer, monte. Wi, 8 an, 10 an. Wi, monte konstam. Apre, mo ti pe al vann pwason, mo papa. Ah bon? Wi, mo papa, kouma dir, li ti pe vann pwason dan bazar. Kan dimans, bazar ferme. Wi. Bann pwason ki reste, nou met lor, ena fwa nou met dan enn bisiklet, nou met enn kes deryer. Pa ti ena loto, pa ti ena nanye alepok la. Non, loto ti ena, me pa ti pe vann pwason. Non, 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 ditou. Zot pa ti ena loto? Pa ti konn sa lexistans sa. Pa ti kone. Loto, sete enn lix. Enn lix. Wi. E kouma papa ti pe al vann pwason? E li, nou, swa lor enn saret. Saret, ok. Met saret kan ena boukou pwason, wi, swa nou ena enn kes nou met lor enn bisiklet, li pouse. Wi. Lerla mwa lor li, nou, ou osi ou ti pe ale? Mwa osi mo ti pe ale. Wi. E an paralel, kan ti pe travay bazar, dan konze lekol, mo ti pe al grat pwason dan bazar. Gagn kas, gagn 50 sou, sipa 60 sou. Sete bel zafer, hein. Wi. Sete bel zafer, e sa, nou kas, nou ti pe ramase pou lekol, kouma dir. Bon, bon. Extraordiner, extraordiner. E lerla, apre lekol primer, ou kontign letid? Lekol primer, lerla, lekol segonder, wi, Kolez Eden. Ok. Kolez Eden, fer ziska SC, Kolez Eden. Lerla, SC, se enn gran zafer, sa, lepok la. Ah, bien sir. Senior. Wi, senior. Wi. Kan zanfan pase dan lakour, sink kredit, bel zafer. Papa la dir, oubien mama la dir, mo zanfan senior, li enn senior. E fet dan landrwa. Wi. Ah bon? Invit vwazin, wi. Right? E lerla, mo rant CWA an, par biro travay. Wi. Mo mama ti sove. Ou premie job sa, la CWA? Non. Apre, avan, mo ti travay dan Karimjee. Wi. Bon, mo ti gagn travay laba pou 2 semenn. Kan mo travay laba, dan lari Louis Pasteur Port-Louis. Wi, wi. Lerla mo al trouve ki, kouma dir, mo ti anvi gagn travay white collar job, kouma mo mama ti dir mwa. Wi. Be lerla letan mo gagn CWA, apre 2 semenn, mo gagn CWA, laz 22 an. 22 an, hein? 22 an. Lerla mo ti al fer interview, mo ti tranble dan interview, panike, tansion mo pa gagn travay la. Ok. Right? E lerla mo al CWA, erezman. Wi. Lerla mo ti rantre kom aransan kan 11. Oh, savedir, alepok la, ou pa ti dan teknik? Non, non, ditou la. Ah, le Mahamad Bandoo ki bann dimoun kone la, se ti enn lot Mahamad Bandoo alepok la. Wi, wi. Konpletman diferan. Non, diferan. La, se ti enn zanfan, kouma dir, mo ti res Quatre Bornes, nou ti enn bon footballer. Toulezour nou zwe football o pavion. Wi. E nou ti kontan ed dimoun, dan bann travay sosial koumsa. Wi. Right, me parski non, kote lavi profesionel, non. Right, lerla kan mo rant travay Accounts Clerk an 11 novam 79. Ok. Lerla nou travay 2 an Accounts Clerk, e lerla ti ena tandans pou koumans met lame dan lapat la. 11-11. Wi, wi. Pou enn lot anekdot ki mo partaz avek ou lor plato la, le 11 novam. Non, je m'excuse, le 22 novam. Ah, ok. 22 novam. Si ou pe dir mwa 11 novam, parski 11 novam, Global Rainbow Foundation egalman pran nesans. Wow. Wi, le 11 novam, wi. Non, non, le 22 novam 79. Lerla mo travay e ki kouma bann ofisie teknik. E lapey konbien ti ete alepok la, hein? Lapey 360 roupi. 360 roupi, enn mwa. Enn mwa. Aster kan ena enn ti overtime, se pa pou bann timesheet, bann preparasion kont inn tarde. Wi, wi, wi. Pou bann X rezon, ti ena plizier zour ferye dan enn mwa la. Wi. Donn nou overtime. Pou nou fer overtime, nou bizin konplet sa 40 er la. Savedir nou ti pe travay 33 er tan, nou. Se ti enn travay kado. Wi. Kan depas sa 40 la, over and above, over and above. Mama. Right. Be lerla, nou ti kontan, kontan travay overtime, kontan travay. Mo ti kontan travay, mo pa absan, mo kontan travay terib. Right. Be lerla, apre, lerla, mo fer aplikasion, mo gagn, mo al kote teknik, mo vinn works overseer. Se kwa works overseer? Works overseer, se enn junior supervisor ki li fer distribision travay ar lekip teknik lematin, lekip loperasion. Wi, wi. Lerla, savedir, se bann travayer al lor sime pou al fouye, al repar tiyo, sa bann zafer la, la. Gramatin, li rant travay 7 er, e 7 er? 7 er, parski kan mo ti Accounts Clerk, mo ti rant travay 9 er mwin 15. Savedir ou sorti 9 er mwin 15. Be savedir sa imaz de white collar job la, li nepli parey la. Be, lor santie la, non, non, be li deza enn ofisie mem li. Wi, wi. Me selman paralel, li ena travay site. Savedir li fer de travay alafwa, li fer so travay papras, administratif, e an mem tan li al lor santie. Li al lor santie, li superviz travay. Superviz travay. Aster kan superviz travay, ou bizin konn travay teknik. Be kan nou, si nou pa konn travay teknik, nou vinn pwa sa bon zouvriye la. Savedir, kelkepar, li kapav fer santaz ar nou, li kapav, kan ena gro travay, kan li pa rod fer gro travay, kan li pa le fer enn travay, nou santi nou bizin al dapre so ritm. Be lerla ki mwa inn pous mwa pou al aprann plonbri. Ok, donk nou fer enn ti rezime ziska ler la. Alor, ser internot, li bon nou rapel zot ki azordi, sur le plateau de GRF Web TV, nou ena le plezir pou akeyir Misie Mahamad Bandoo, ok, Mahamad sur le plateau. Alor, le titre de l'émission aujourd'hui, bien sûr, zot kone lemision se À cœur ouvert. Alors, la satisfaction du devoir accompli d'un bosseur et ex au cadre de la CWA. Alor, nou kontign avek Mahamad Bandoo. Alor, Mahamad Bandoo, ti pe explik nou enn tipe so karyer, li ti koumanse, bon, li ti pe rakont lanfans, hein, lanfans. Mahamad, enn zafer ki nou pa anvi demande, parski la, vwala, ti ena enn tonton, ti lor plato la, ti pe dir, eski ler ou ti zanfan, ti gagn bate? Ayo, sa se ti, li parey kouma enn repa pou nou, sa. Pa dir mwa. Kouma dir enn repa, parski mo papa donn nou enn assignment, li dir mwa, to plant, to bim tan later, to al aste tipie leti, sipa, dan bazar, wi, Rozil, to vini, to plant sa, to bizin aroz li, apre pou kabri, tan lerb bizin koupe, wi, me nou, nou zwe football. E lafen, nou amenn lerb enn tipe mwins. Dakor. Aswar, mo papa cheke. Apre, dan lakour, li donn, pou netwaye lakour, bim lakour, koup pie, sa li donn nou assignment, sirtou samdi, dimans. Non, non, non. Me lerla kan li vini tanto, gagn rakle, wi, e mo ti ena mo granper, mo dada, wi, li osi, li tou le samdi, parski kan ena bann fri dan lakour. Ti ena okenn bazar alepok la? E li fer kas to baton pes vini, baton pes nou apel sa. Oh, savedir ou mem ou kas? Mwa, mo bizin kas mo baton. Ou baton? Wi. E pou bat ou mem? Wi, wi. E ou al kase kanmem? Be pena swa, I have no choice. Ok. E eski sa inn servi ou, inn fer ou pli for? Be sa, apre mo al konpran, li ti pe boost nou sikolozikman. Fer nou pran bann desizion, fer nou kre bann leadership skill, fer nou avoid procrastination, koumadir, anpes delay bann travay. Parski pou mo papa, si enn travay bizin fer zordi, pa pou kapav postpone demin. Enn gran fraz, enn gran mo inn itilize la, procrastination. Me tre souvan de nos jours, hein, nou pe vinn enn tigit pou zordi, apre nou kontigne. Tre souvan de nos jours, boukou dimoun, mo pa pou dir bann zenn, hein, boukou dimoun, zot procrastinate, setadir travay ki bizin fer zordi, e demin nou fer li, demin nou bat li. Ki ou lopinion lor la, hein? Ebe, procrastination, be, li dan latet, tou zafer dan latet. Ou enn dokter dan ou latet, ou enn pret dan ou latet, ou enn ofisie CWA dan ou latet, e dan latet, kouma nou konsevwar li. Tre inportan, se lanvironnman. Wi. Parski kouma mo dir ou, mo mama, mo papa, mo kapav explik enn ti anekdot. Bien sûr, bien sûr, allez-y. Mo mama, nou, lemision apel À cœur ouvert, hein. Voilà. Mo mama toultan ti dir mwa, dir mwa, "Tone, Mamad, si to trouv enn pom pe vini anba dan enn kanal pe vini, pa manz sa pom la." Kifer? Li dir mwa, si to manz sa pom la, ena enn vie bolom, enn vie bolfam pe asiz lor swe, toulezour pe get sa pom la, pom la, depi tipti. Kan pom la inn mir, inn tonbe, inn tom dan kanal, li vinn ar twa, to manz sa, be sa dimoun la pa pou pardonn twa. So leker toultan pou reste. Li dir, sa ki pa pou twa, pa pou twa. Oh, savedir, dapre zistwar de mama, wi, savedir sa pom la, sete destine pou sa dimoun la. Voilà. Li dir mwa, li ti pe atann sa, li. Voilà. Li dir mwa, manz la sueur de ton front. Savedir, labour terin, kan to gagne, plant pie, kan to gagne. Pa manz sa ki haram. Pa, voilà. Manz what is halal. Voilà. Right. Be sa, apre, enn lot ti anekdot kot mo papa, e mo mama ti kontign dir mwa, dir mwa, kan personn pa pe get twa, Kreater pe get twa. Per li dan tousel. Dir mwa, to pa bizin per avoka, to pa bizin per lapolis, nek per li dan tousel. Bien, bien sir, bizin travay drwat. Bizin, voilà, drwat, oper drwat dan lavi. E mo papa, enn fwa, mo rapel, tan mo ti al bazar, mo ti kit so manze, dan samdi, mo kit so manze, dan biskit, mo pas dan bazar legim pou al get mo papa dan bazar pwason. E mo pran la, enn gous lay lor latab. Mo trouv enn gous lay, mo pran sa, mo vini, mo dir, "Papa," mo gagn kalot ar mo papa. Li dir mwa, "Zame to kokin, zame to kokin lor balans." Akoz ou ti pran enn gous lay? Wi, dakor, enn gous lay. Lor latab enn lot marsan dan bazar. Bon, mo dir, "Mo papa, mo pran sa, mo pran sa." Mo pa pe kone, mwa, zanfan. Wi. Mo papa dir mwa, "Zame to kokin, zame to kokin pou dimoun, zame to kokin lor balans." Mo gagn kalot ar li devan zot tou dan bazar. Sa mark mwa. Sa mark mwa. Li dir mwa, "Zame amenn kiksoz kokin lakaz." Li dir mwa, "Seki marke pou to gagne, to pou gagne, selman ena enn zefor ki bizin fer deryer." Akoz sa ki kouma sa, inn sov mo lavi, inn fer mwa, mo kapav travay. Li parey kouma enn match football. Enn dimoun zwe 1 er tan edmi football, li fatige, li tom anba, selman li pa strese. Wa, li parey nou latet, seki nou panse, seki nou konsevwar nou latet samem. Exact. Super, super. Excellent. Alor, nou kontign seki nou pe partaz avek nou bann oditer e internot azordi. Alor, Mamad Bandoo, 22 an, vinn accounts clerk, wi, e works overseer. Wi. Konbien tan ou res accounts clerk? E accounts clerk, apepre enn 2 an edmi. Wi. Right? Apre, lerla, nou fer aplikasion, nou vinn works overseer, wi. Savedir fini marye lerla? Fini? Non, wi, 23 an, mo travay 22 an, 23 an, mo marye. Bon, boner, boner, pa donn letan. Wi, be, non, non. Donk, 22 an, e rant travay, 23 an, marye. E sa osi, li enn travay, pou mwa, enn travay Kreater, parski apre 1 an, mo mama desede. Ay. To konpran? Se lerla, kouma dir, mo, savedir kouma ou marye enn ti moman apre, apre 1 an, mama desede. Wi. Ok. Ti bien dir. Ti tre dir, wi. La, 52 an. Ah, 52 an, hein? Pa evidan, pa evidan. Alor, setadir ou sorti clerk, ou vinn dan laseksion teknik, kouma apel works overseer, korek? Avek enn saler mwin, egalman. Wi, wi, wi. Me lerla, ki incentive ti ena, nou toultan, nou ti dir, toultan bann kamarad dan travay, dir, "Travay fam sa, travay works overseer, twa, travay clerk." Li dir, "Twa, to bizin dan seksion, zot kone parski mo ti debriyar, mo okipe, mo al dan." Enn mo ki ti mal itilize, parski se pa Unfortunately, non, unfortunately, entre guillemets. Wi, wi. Right, right. Me selman, lerla, letan nou resi gagn travay works overseer, e mo al kote deng. E aparaman, Rama, tou ti ansam. Nou tou ti ansam dan bas la. Wi. Dan 52 dimoun, zis trwa ti pas interview. Se mwa, trwa, ek enn serten misie Mogrouk Mounia. Wi. Right? Le bon vieux temps. Voilà. Be, lerla, mo negosye, lerla, e apre sa, ena so dan CWA, kot works overseer, next post, promotional post, se asistan inspekter. Me sa post la nepli existe mintnan. Non, works overseer, inn merge avek asistan inspekter. Inn merge avek asistan inspekter. Me pou vinn asistan inspekter, at that time, ti bizin pas enn lexame CWA. Dir? Lexame very hard. E lexame run par, in-house par CWA, bann inzenier. Mo bizin dir mersi Misie Manboal, ki CWA ti pe... Alor, Misie Manboal, si ou pe get nou emision azordi, alor, Mahamad Bandoo, an direk, live, pe dir ou mersi. Parski ki fer, CWA ti pe tarde pou donn kour, li ti donn nou kour la, apre 7 ou 8 an par la, ki nou ti works overseas. Normalman, apre 2 an, gagn kour la. Me letan nou gagn kour la, nou aprann dir, nou aprann idrolik, nou aprann water supply. Wi, zisteman, kan nou pe koz kour, ki bann eleman, ki bann modil ki zot aprann pou vinn enn asistan inspekter? Diferan size, nou ena bann size kouma beton, concrete technology, nou ena bann size kouma... Me ki linportans concrete technology, beton, kan dimoun travay avek tiyo reparti? Vwala, me dan sistem tiyo, dan tiyo, dan network tiyo, nou ena premie zafer, bann service reservoir, bann pure water reservoir, se beton. Wi. Nou bann tiyo, kan nou poz enn tiyo lor lalinn, nou ena bann stress block, bann benn, bann T, pou li pa rase. Nou ena sa, nou ena bann chamber ki nou met nou bann air valve. Savedir kan nou pe koz bann benn, bann elbow e tou sa bann zafer la, nou pe koz bann gro tiyo la. Wi, gro tiyo, bann gro tiyo, bann main, bann prinsipal. Me la nou bizin met beton ar li parski ena bann koneksion ki bann koneksion konpresion. Se pa bann... Savedir, an dot mo, sa bann teknik ki nou aprann la, inn itilize laba. Wi, sir. Parski ena aplikasion. Tou sa ki nou aprann laba, ena aplikasion. Nou ena bann size kouma water supply, kouma distribision delo, an zeneral. Distribision delo, se sa. E tretman delo. Tretman e tou. Ou kapav koz enn tipe lor tretman delo, zisteman pou partaz, parski ena boukou bann zenn ki pe ekout nou e ki pou ekout nou petet set apremidi egalman. E ou kapav explik an kelke mo kouma sa se pas o nivo tretman delo a la CWA? Ekoute, delo, lapli ki tonbe, pa sa ki vinn dan tiyo, hein. Fo nou pa realize, ena enn travay pou fer ar li. Ala nou pran larivier, nou ena delo sirfas, nou ena 30 poursan delo sirfas, 20 poursan larivier, 50 poursan delo anba later, borehole. Sa delo la, nou ena enn tretman, diferan tretman. Right, nou ena de kalite filter, nou ena enn pressure filter, nou ena trwa kalite filter, hein. Nou ena enn slow sand filter ki kouma lamari, li tret so delo, e Samem ki met disab, met gravel, alor delo la, dousman, dousman. Wi, li percolate, li rant anba, li kapte dan sa, apre li al dan... Enn tre bon kalite, delo la. Sa best delo ki ena, sa tretman, parski li slow, rate of filtration li slow, me so dilo meyer. Li pena, nou pa pou trouv bann ti bann inpirte. Li pa, wi, nou pa pou trouv bann sispansion. Right? Mwins sispansion. Right? Apre, nou ena rapid filter, kouma nou ena Piton du Milieu. Kot nou ena, kan nou ena dilo, ena boukou, boukou bann matier an sispansion. Nou pas li dan sedimentation tank. Lerla, nou avoy li dan filter. E nou ena tiyo anba later, borehole. Tiyo borehole kot nou tire, e tou sa la, borehole pena nanye pou okenn tretman apar klorinasion. Me sa bann delo sirfas ek delo larivier, nou fer klorinasion. Nou ena bann pressure filter ki de nos jours, CWA pe servi, ki enn tre bon zafer. Kot bann larivier, li met bann pressure filter, ziska ena 2500 met kib par zour. Ah bon? Wi, prete. Par exanp, ki bann landrwa ki ena sa, hein? Nou ena Bramsthan, nou ena larivier Laso, e mo gagn loner dir, plezir dir, ki larivier Laso, dan Rose Belle, mwa, mo'nn al idantifie larivier la, mo'nn donn koudme, nou met tiyo, nou met tou sa bann la. Wi, felisitasion, hein. Mersi. Parski se zame tro tar de le dir. Kan nou pe koz larivier Laso, nou pe koz plis dan larezion de Mahebourg, tou sa la, la. Non, Rose Belle. Rose Belle. Rose Belle, La Rosa, sa bann landrwa la, wi. Ok, ok. Savedir nou pran Mont Fertile, Balisson, Mont Fertile, nou desann. Desann Balisson, wi. Vwala, nou gagn sa lot kote. Nou gagn sa lot kote la. Be nou ena ankor, nou ena kouma Ruisseau Jamblon, ti ena enn lasous, kot bann gran. Kot ou trouve Ruisseau Jamblon? Ruisseau Jamblon, se tou dan Brisée Verdière. Ok. Ti ena enn lasous ki ti dormant, parti, enn lasous, hein? Enn lasous. Siper lasous, zoli lasous, kot lontan ti pe servi, dimoun ti aret servi, mwa, mo'nn gagn lokazion. Mo pou koz mo lekip taler, si ou donn lokazion. Mo ti enn lekip emergency cell ke nou ale, nou konekte, ziska zordi, 2300 met kib, dimoun ankor pe servi. Ok. Nou ena, mo ena, Kontigne, kontigne. Ena larivier Port Lardier, kot dan Bel Air, kot nou, so delo. Mwa, mo'nn met laponp dan rezervwar, nou konekte, pe servi. Wi. Nou ena Rivière des Anguilles, kot mo'nn poz 6 kilomet tiyo, ki, unfortunately, lakoz Rivière des Anguilles la, pa'nn konekte, me ti fini poze tiyo la. E mwa, kan mo ti travay CWA, e mo fer, mo explore bann lasous, kouma pou kapav ed CWA, e nou cause things to happen. E, Mahamad Bandoo, dan mo lintrodiksion, mo ti dir enn zafer, e sirman ou port atansion, ki tre souvan, hein, a zis tit, kouma mo dir, bann dimoun kritik CWA pou bann diferan rezon. Ena fwa a tor, ena fwa a rezon, parski nou kone kouma sa se pas. E dimoun kritik CWA parski ena enn problem delo, e presion feb, oubien pa'nn gagn delo, oubien kamion sitern pa'nn vini, oubien tiyo kase pandan sipa konbien zour, enn fwit delo, sipa konbien tan inn telefonn lor hotline, e ki nimero zot telefonn? 170. 170 telefone. Me malgre sa, sa bann dimoun la, malgre zot lapenn, malgre zot koler, zot fer eloz de Mohamed Bandoo. Ki mazik ou'nn fer? Ekoute, eski ou enn mazisien? Mo kapav dir, I've lived CWA. Mo'nn viv CWA, mwa. Parski kan mo ti gagn travay, kan mo mama ti dir mwa koumsa, kan to pou gagn travay, be faithful, apre, sem to sours lavi, sem to zanfan pou viv ar sa. E lo se lavi. Lo se lavi. Wi. E konsomater, mo'nn trouv konsomater soufer, e kan konsomater, kan ou fer enn travay pou li, sa kontantman ki li gagn, se pa done a tou lemonn, se pa vol larzan. Kan dimoun kontan, e sirtou delo. E delo, nou bizin delo pou maryaz, pou lapriyer, pou kan ena lexame, kan ena fet, kan ena lanterman, tou delo nou bizin. Tou lokazion. E pou mwa, se enn privilez, e I feel honoured to have been, kouma pou rant dan CWA, pou travay, pou servi dimoun dan CWA. Right? E mo ti al ekout konsomater. E kouma dir, mo ti kontan konsomater, e mo ti fer li ek mo leker. Wi. E toultan mo ti kit bann konsomater ek enn memorable thought. Kapav, ena fwa mo gagn enn ti priz debou sa bann konsomater, parski zot gagn problem delo. Mo deza gagn tape isi, mo deza gagn koudpwin dan trwa boutik. Enn misie 10 er swar, sorti tap enn, sorti dan troup, bann la ti pe ranz tiyo, delo ti pe tarde pou ouver, mo gagn koudpwin. Right? Me landime gramatin, 6 er, mo al lor site la. E mo pa kit site la. Right? E pou mwa, e kouma sa ete relasion la avek sa dimoun la apre, par laswit? Dimoun la, nou kapav dir enn brebi galez, kouma dir sa. Wi. Me mwa, konsomater, toultan mo met premie. E mem mo bann siperyer ti dir mwa, e to tro travay, get fami, get sa, mwa, mo pa'nn get sa, mo persist and sign. Right? E si ou negliz lafami enn moman, akoz de sa? Boukou, boukou, boukou. E mo madam konpran. Right? Me mo bann zanfan gran, me kan mo bann zanfan osi finn fer boukou sakrifis. E kan mo ti pe travay CWA, mo bann zanfan ti pe vinn kit manze pou mwa dan biro. Mo ti pe dezene, dine dan biro. Wi. Hein? E pa neseserman overtime, hein. Nou ti pe pran travay la, ke mo ti pran responsabilite la. Ena boukou travay ki mo'nn fer, kot la CWA, kot bann gran de la CWA ti dir pa pou kapav fer. Mwa, mo'nn resi fer, gagn sikse, mo'nn, kouma dir, mo'nn go against, mo'nn persist and sign, mo'nn resi, nou resi fer travay. Pou retourn avek, ou ti pe dir bann zafer teknik, kan ou ti pe aprann kom works overseer, nou retourn alepok enn tipe, works overseer, lerla ou vinn asistan inspekter, ou ti pe fer bann kour. Wi, nou fer bann kour, nou fer CWA, nou gagn bann kour kote CWA, ena lexame, kote ena lezot ofisie, pa neseserman reisi. Ena pa'nn reisi, pa'nn nome mem. Right? E lerla next step, kan fini vinn asistan inspekter? Asistan inspekter, lerla mo vinn inspekter. Sa osi ena kour. Wi. From asistan inspekter to inspekter ena kour. Kour la ti very hard, sa la. E erezman nou reisi. E parmi, ti ena bann lelit dan kour la, ti ena bann de trwa ofisie. Ti ena mwa, ti ena, mo kapav nome, Misie Segom ki'nn desede zordi. Ti ena to mem, mwa, nou ti parmi bann front bench. E toultan profeser ti dir, bann ki sir pou pase, be, sete nou. Ben, voilà. Se, ankor enn fwa, kouma nou dir, hein, le bon vieux temps, CWA inn shape nou, hein, inn shape nou. Wi, ti ena CWA, me parski nou met a ker, nou ti tenir a ker seki nou ti pe fer, pa selman zis pou le bezwin de le fer, zis pou enn lapey, me parski ti ena enn devwar, hein. Voilà, voilà. Sa devwar la, ti inportan. Wi, se enn dedication la. Kouma dir, nou ti fini set goal. Wi. Pa ti kapav vir deryer, nou pa too constraint. Malerezman, parti bann kamarad ladan kit nou an kour de rout, bon, zot nepli dan se mond. Hein? Wi, ena de ou trwa deza an tet ki mo ena, ki kit nou, nepli dan se mond. Ena kamarad Lila, ena kamarad Swamougom, ena kamarad Sitian dernierman la. Sinpati a ler fami, hein. Donk, sinpati a ler fami, si zot pe get nou. Alor, ben, tousala. Alor, lerla vinn inspekter. Lerla vinn inspekter. Lerla inspekter, enn zafer etranz inn arive dan mo lavi. Explike. E kot mo ti travay Rose-Hill. Wi. Mo travay Rose-Hill, inspekter, me toultan mo ti, kouma dir, bann inzenier, mo ti enn lom for dan Rose-Hill. E bann inspekter. Se kwa lom for dan Rose-Hill? Lom for, kouma dir, ki ve dir sa bout la? Kouma dir, tou dimoun telefonn mwa. Tou dimoun telefonn mwa, tou dimoun mo le dir, parlimanter, fors viv, lezot seksion sonn mwa, right, tou ti pe sonn mwa kan zot, kouma zot problem delay, pa pe gagn solision. E lerla, zot ti fer apel a mwa, swa mo negosie, mo fer bann inspekter de la, ofisie de la, konserne de la seksion, ki gete, e apre, enn moman done dan mo lavi, kot enn zour, apre, kan ti ena bann problem dan seksion, mo ti pe al ede. Mo'nn deza al dan kamion dilo, mo'nn fer ed sofer, kot aswar, apre lezer, nou gagn overtime. Bon, savedir, sa moman la, nepli Mahamad Bandoo linspekter la, se Mahamad Bandoo ed sofer la. Wi, wi, la, mo ed sofer, mo vinn dan kamion, nou trap rako, nou donn dimoun dilo, mo al andeor seksion, mo ti al Port-Louis, mo ti al Vacoas. Right? Apre, kot ena bann travay difisil, bann dimoun telefonn mwa, mo fer demars, mo dir bann kamarad gete, mo swiv, mo get. Me sa caring la, enn parfin leve, kouma dir. Wi. Me, Ou dir zafer etranz, si mo pa tronpe, le term ki ou'nn servi, inn arive la, hein? Wi, sa etranz ki'nn arive la. Enn bo zour, mo pe roule lor Palma, Quatre Bornes, mo gagn call. Enn no number sa lepok la. Pa ti ena private, no number sonn mwa. Call la al koupe. Li resonn mwa. Lerla li dir mwa, "Pa koup to call, Mahamad Bandoo." Li dir mwa, "To ki sa pe koz?" Mo dir, "Non." Li dir mwa, "PS, Public Utility, Minister Public Utility pe telefonn twa." Li dir, "To bizin vinn minister vandredi." Sete enn merkredi, mo krwar. Li dir mwa, "To bizin vinn minister Public Utility vandredi, Air Mauritius Building, 1 er." Aster mwa, vandredi, mo bizin al moske, mo pa'nn al moske dan sa zour la. Mo trouv etranz, mo dir, "Ki'nn ariv mwa?" Mo dir mo bann sef, zot tou, zame mo krwar inn ariv personn sa. Lerla, sa vandredi la, kontan mo ser ti sort Langleter, ti vini, mo'nn al airport, vit, vit, mo'nn vini, mo'nn ale, mo'nn bien abiye, mo palto, tou. Mo al kot sa, lerla mo ti al kot minis Beebeejaun ti VPM sa lepok. VPM, Vice Prime Minister, Prime Minister. Lerla, li dir mwa, "Atann, Mahamad Bandoo," li dir mwa, "nou pou al ar Premie Minis la." Li dir mwa, "Pa dir zis tou bon, dir to bann kontrint tou." Bon, dan so biro la, mo panike. Panike. Aster, letan nou ale, rant dan so loto, asiz par deryer. Li dir mwa, mo ti, toultan, mo ti ena mo portab, 250 57 92, mo ti enn call sa lepok. Li dir mwa, "Tengn to portab," kouma ale, lerla li amenn mwa dan soz, dan so loto, e amenn mwa dan enn zafer markan dan mo lavi. Wi. Amenn mwa dan biro Premie Minis, sa lepok la, se Dokter Navin Ramgoolam. Wi. Amenn mwa, li rant avan, li fer mwa atann. Li fer mwa atann dan so deor, lerla VIPSU vinn get mwa, dir mwa ouver laport, mo rant laport, enn bel biro, mo trouv Dokter Navin pe asize. Bon, sa, ou lavi rant dan biro Premie Minis. Premie fwa mo trouv Navin Ramgoolam, mo lizie, premie fwa mo Premie Minis, premie fwa mo kot VPM. Be mo rantre, la li dir mwa, mo panike, mo lavwa pa, li dir mwa, "Pa panike, Mahamad Bandoo, vini." Li dir mwa, "To kone ki'nn avoy twa la?" Dokter Navin Ramgoolam dir mwa, "To kone ki'nn avoy twa la?" Mo dir li, "Non, dokter." Mo dir li, "Mo'nn gagn call." Li dir mwa, "Non, to travay ki'nn avoy twa la." Li dir mwa, "Pe swiv twa depi 99." Li dir, "Sa travay to fer dan sila. Kot ena emet, Palma, bann la brile lor sime, to ti ale." Mo ti ale, mwa, a lepok. Kot ena... Se pou Kaya, ou pe dir la, hein? Wi, wi, sa, tou kot ena problem dilo, to al gete. Li dir, mo minis Silvio Tang dir mwa to ti vinn dan Port-Louis, minis Kazinali dir mwa to ti vinn dan Vacoas dan kamion dilo, zot kone kan ti ena problem, parski Misie Bouloc ki ti la sa lepok la, kan Misie Bouloc gagn konplint, li sonn mwa. Misie Bouloc, sete le general manager. Executive chairman at that time. Chairman. Wi, executive chairman. Right, lerla li dir mwa, "Mo donn enn travay to kapav fer," mo dir, "Wi, onorab." Lerla li dir mwa, "Soz, mo fer twa, soz, mo donn twa enn lekip, to, ninport ki dimoun, to gagn ankor dimoun to amene, to fer, pou vinn travay la, fer." Ki fer... Et c'était quoi le travail? Sete kwa? Se emergency cell coordinator. Coordinator antie lil, tou problem area ki ena. Antie lil? Antie lil Moris. Ki fer li dir mwa fer sa? Parski ti ena enn problem dan Lallmatie, kot dimoun pa ti ena dilo, ti ena enn tiyo dan Camp de Masque ki ti pe feed rezervwar, ti pe sort rezervwar, sort Kartie Militer pou feed rezervwar dan Camp de Masque. Linite, rezervwar Linite. Sa tiyo la inn kase, bann la inn ranze, li kase. Bann la inn ranze, li kase. Be dimoun pena dilo plizier zour dan Lallmatie, dimoun pe anvayir biro Lallmatie. E personn, e bann ofisie CWA ki finn fer kit biro Lallmatie, inn al soz, inn al raport Flacq. Mwa, mo ti al laba, mo ti al gete. Oh, bann la inn deles sa, deles sa net, zis sekirite res laba. Be zot inn per, sa soz. Be swit a sa ki zot ti apel mwa. Be lerla mo vinn emergency cell coordinator. C'était en quelle année la, nou pe koze? Nou pe koz lane 2011, kiksoz koumsa la. Ok. Hein, parski 2012 mo dekore. Wi, 2011. Lerla mo koumans okip partou. Mo koumans okip, la mo koumans gagn lekip, CWA koumans donn mwa lekip. A enn moman done, mo'nn ariv ziska 40 dimoun travay ar mwa, mwa, mo ti aste eskavater, mo ti propoz pou aste eskavater, nou aste de eskavater dan CWA, mo ti aste de kamion tanker. Oh, CWA ena so prop eskavater, wi, alor. Wi, sa lepok la, nou fer innovation, sa. Kot ti ena enn lopinion ki pa dakor, dir pa pou kapav, me mwa, mo dir nou pou kapav fer li, nou pou kapav travay ar li. E nou gagn eskavater. Lerla, apre enn lepok, ti inportan, CWA ena so prop eskavater? Wi, parski mo fer boukou travay, mo fer boukou, e dan lasres 99, mo sel, mo fer, mo komisionn boukou larivier, boukou laborehole. Inn ed mwa boukou. Mo ti enn operater ki apel, wi. Pou partaz avek nou bann internot, Mahamad Bandoo, kan nou pe koz eskavater, savedir nou pe koz poz enn tiyo dan enn profonder de konbien met la? Be, normalman, 1 met 20, nou poz enn tiyo, wi, right? Me kan nou pe fouy enn borehole, nou pe fouy enn, pou fouy enn chamber. Wi. Right? Be, li pli fon ki sa. Ok. Apre, nou pe fer travay, nou konn 250 met tiyo, fouye, pou enn sel nwit, mo bizin fer ek mo lekip. Konbien met? 250 met, fouye 1 met 20, e ant lari Sinivasan e Berthaud. Sa, kot bann lezot kontrakter dir, ena boukou services. Nou pe koz Quatre Bornes la. Nou pe koz Quatre Bornes. Right? Me mo ti al Lil, kot mo ti al, e ena bann, e kouma, ena enn lapomp Tisen, Rivière du Rempart. Wi. Pandan 10 an, ti anba later, 2400 met kib. Pa ti pe, mwa, mo'nn fer tou ladan. Mo'nn fouye, mo'nn al get water resources, mo'nn get laboratwar, teste dilo, aste, amenn mo bann tiyo, pran depi la QS Store, amenn mo bann tiyo, aste mo bann beton, mo bann siman, mo bann siman, blok, mo fer so chamber. Savedir tou sa letid ki ou ti fer kan ou ti asistan inspekter la, li vinn itil la. Li vinn pratik, li vinn, wi. E li, wi, mo'nn kapav met li an pratik, e enn tipe plis, parski CWA, normalman, donn sa, sa lepok la, ti pe donn kontrakter, bann travay koumsa. Wi, wi. E mwa, mo'nn kapav. Oh, savedir pa donn kontrakter, pa outsource? Non, non, pa in-house, in-house. In-house, mete, fouye, nou lekip MNI vinn met so lapomp, nou met so elektrisite, mo get CEB, fer so bann cubicle, so bann ti chamber pou kazie so bann appurtenance. Kan nou pe dir MNI, savedir se? Lekip de maintenans de lapomp. Wi. Lapomp de la CW. Right? E nou fer sa, e nou gagn rezilta. Nou gagn, ena boukou plas dan Moris, si mo pran enn elikopter, mo roule, boukou travay nou fer, kot la CWA ti, Savedir, an dot mo, antie lil Moris, ou'nn travay ou? Wi, antie, apre 5, 6 an, mo travay antie lil Moris. Pena boukou ofisie ki'nn fer? Non. Pou koumsa, ek enn lekip dedike. E mo ti mem enn budget holder, a enn moman done. Wi. Savedir, mo fer mo bidze, mo pey mo bann zom, momem. E an mem tan, paralel, mo bann dimoun ti fer tou bann gro travay, hein. E kot CWA, enn travay Lamare dan sedimentation tank, kot CWA, ti bizin enn grade A contractor, enn grad A, enn kontrakter grad A pou fer travay la, mo ti fer travay dan demi zourne, mwa. Enn gro tiyo, 800 milimet. Savedir, o nivo saving, ekonomi pou la CWA, se enn gro som ankor. Boukou som, parski mo ena enn zafer, mo kapav dir ki Richard Jean Blanc, mo ti poz enn tiyo. Mo ti pe dir overlay, mo pa ena antere dan later. Me mo ti poz sa lepok la, ti 800 000, mo ti depanse, tou kase. Me kontrakter ti fer mem travay, li poz mem kalite tiyo, li pran 26 milion. Sa lepok la. 26 milion pou 800 000. Konpare a 800 000. Wi, parski nou fer li in-house. E mwa, mo dir la CWA kapav fer boukou kiksoz in-house. Dan minimem letan, mo sir. E pou kontigne la, si ou permet mwa, wi, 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 bien sir. Letan mo vinn inspekter, la mo fini vinn HCC, paralel mo vinn senior inspector, enn pou la, sa, apre la mo vinn next, the chief works officer, this summer. Savedir, pou rezim avek, pou nou bann internot, savedir CWA dan kote teknik, kontrerman a kote klerikal ki ou'nn kite laba, laba pa ti pou ena bel, kouma dir, scope de promosion. Korek? E isi, works overseer, asistan inspekter, inspekter, senior inspector, chief works officer. Wi. Ok? Wi. Apre, donk, se enn ligne konple, e dayer, an paralel, de lot kote, ou ena mo gagn assignment, wi, e emergency coordinator. Apre, a enn moman done, ti met sis emergency coordinator. Ah, wi. Ok. Lerla, inn nom mwa HECC, Head Emergency Coordinator. Ah, savedir sa pos ki ti kree a lepok, ki ti, pou la premie fwa, alon dir lor enn pilot project, mo kapav apel li ainsi. Wi. Enn pilot project, hein, enn proze pilot, fer ou vinn sa Emergency Cell Coordinator la, apre pli tar, inn trouv so valer, so linportans, lerla kre sis lezot. Sis Emergency Cell Coordinator antie lil. Me Moris diviz an sis zone. Wi. CWA, kote. Explik nou enn kout sa, sa zone la, zone la, CWA, wi, pou Moris, nou ena sis zone ki Moris divize, e nou ena lesid, lenor, les, lwes, MAV Lower, MAV Upper, MAV Upper, mo dir, Curepipe, bann rezion lao, Haute Plaine 8e, nou ena Rose Hill, Lower Plaine 8e, Basse Plaine 8e. MAV, pou bann dimoun ki pa kone, se Mare aux Vacoas. Voilà. Ok. Voilà. Apre, nou ena DWS East e DWS North. Ok. Apre, nou ena MAV Upper, nou ena Curepipe, ziska Saint-Pierre, Dagotiere. MAV Lower, nou pran Quatre Bornes. Wi. Nou desann, nou al ziska Coromandel e nou al ziska le Baie du Cap. Zame kikenn dir ou bizin al travay Rodrig si mama, non? Parski laba, si ena enn gro problem, mo panse si ou al Rodrig laba, si ou kapav rezoud boukou bann problem. Wi, mo kontan delo. Kontan delo. Wi, mo kontan delo, mo kontan dimoun. Depi zanfan, se mwa ki ti pe kontan naze, sa la ou? Wi, non, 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 nou ti pe, ah, wi, se sa, nou ti pe al larivier, se Kanal Laferm, nou ti pe naze, ti gagn bate sa osi, lakoz kanal. Ah, kan ti ena debordman la, nou ti pe al naze plis dan Kanal Laferm. Mo krwar sa gou delo la, inn koumans depi laba, sa, non? Reste, reste. Reste. Tre bien, tre bien, tre bien. Ok, donk nou kontigne. Alor, ser internot, nou rapel zot ki azordi nou pe resevwar lor nou plato Mammad Bandoo, enn ex-kad a la CWA, ki pas konbien de tan a la CWA? 45 an. 45 an a la CWA. Be ou ankor paret zenn, hein? Korek? Servi piblik. Servi piblik, korek. Alor, Mammad Bandoo, ot ki la CWA, atann nou retourn lor CWA, ki bann zafer an paralel ki ou'nn fer enn tipe dan lavi, o nivo, par exanp, sosial, ou'nn fer bann ti bann aktivite, bann spor personel, enn tipe, ou personelman, ki ou'nn fer? E dan lavi, toultan, nou ti kontan, depi zenn az, e nou ti enpe sosial, kouma ed dimoun, kan koul dal, donn enn koudme, sa ti enn plezir pou nou, Me pli exist sa, non? Sa pena, pena, pa pena. E lontan, si ou rat enn kikenn, enn kamarad, ou kapav gagn bel problem si ou bliye dir li vinn koul dal kot ou. Wi, bon, koler, li an koler. Wi, parski sa lespri ede la, ti anvi partisipe. E mem li ti pe travay labank, mem li ti enn dokter, mem li ti enn infirmie, mem li ti enn gran pos, sa zour la, li pou met so bot, li met so legan, e li pou vini. Koul dal, koul dal, sipa, fri, pik pizwar. Pizwar kot bann kamarad, nou gard sa pou samdi, gard sa pou dimans. Aster ena konpetision dan travay. Konpetision pa pou montre, me pou ed dimoun la plis. Pou gete kisannla kapav please so kamarad plis. Apre, nou ena, sa bann valer la nou perdi azordi. Malerezman, malerezman. E lavi, unfortunately, eski informatizasion, lateknolozi pa finn kontribie pou ki azordi nou ariv sa nivo la? Mo panse. Parski dimoun vinn soliter, misie, madam, mem enn kote, sakenn so portab, zanfan enn kote. Me mama pou dir enn zanfan vinn manze, li avoy enn mesaz. Zanfan la letaz, dir li desann. Wi, koumsa, aster, unfortunately. Nou pe dir se enn nesesite, me unfortunately, li koumsa, aster. Wi, li enn mal neseser, nou pena lot swa, me de lot kote, li vinn enn gro andikap pou le kote sosial de lom. Unfortunately. Ok? Wi. E malerezman, enn lot zafer mo'nn bliye dir, ki mo papa ek mo mama toultan ti met, ti pronn kote lasante. Mo papa toultan dir mwa pa fime, dir mwa manz enn zoranz, dir mwa to manz enn zoranz. Depi tipti, dir mwa. E mo fer lexersis depi zenn az. Mo'nn fer zimnastik, mo'nn fer karate, mo'nn fer yoga, ashram, ashram, wi. Ashram Balfour. E mo mem donn leson ziska zordi, mwa, nou ankor, e mo de garson osi parey. Ki kouma nou kontign, donn leson de kwa? Donn leson de zimnastik. Lor pavion, wi, wi, wi. Ok, se bien. Wi, wi, bann zenes ki al danse. E bann dimoun ki interese la, zot gagn drwa kontakte Mammad Bandoo? Me malerezman, letan. Wi. Me letan, me pou advise, wi, parski mwa, mo letan, sa la, aster. Wi. E bien, sa, ou lib, non? Mo lib, mo ena travay sosial ankor. Ok, ki ou fer, par exanp? Be la, kote, enn tipe kote travay moske, enn kote, mo osi, mo bann sosiete, e kot nou, enn sosiete fami, kot nou kapav ede, kan ena enn lanterman, nou al gete, nou al E si Global Rainbow Foundation bizin ou koudme, ou pre? Apre seki ou'nn trouve azordi? Be mo pa promet, me mo wish to help. Ok. Parski kone nou ena enn brans a Belle Rose, nou ena enn brans a Rose Hill egalman, donk pa lwin avek ou. Ok, bon, bien. I'm going to think about it. Wi, wi. Don't promise now, but li pa ekarte. Mammad Bandoo ankor zwe foutbol? Dernieman, ti pe zwe pou CWA, me lexersis mo ankor fer. Ok. Donk, kifer mo pe dir ou sa? Parski ou lekip prefere, se kwa? Football? Liverpool. Liverpool. Bon, ou ti fer draw. Wi. Ou ti fer draw samdi. Alor, kifer mo demann ou sa, parski nou pe organiz enn tournwa de foot pou bann aveg. Bann aveg pou zwe football, le 30 oktob. Ok. Donk, Liverpool Fans Club, Manchester United Fans Club e nou lekip GRF, Global Rainbow Foundation. Alor, pou ena enn tournwa, sakenn pou zwe kont so kamarad, e tou bann dimoun pou bann lizie. Mem bann aveg la, si deza zot aveg, zot pou bann zot lizie egalman, e pou zwe avek enn balon spesial ki apel Cécifoot, e pou fer sa a Vacoas. Korek? Interesan. Ok, a Quinze Cantons pou et pli presi. Ok, ok, ok. Korek? Alor, vwala pou dir, pou partaz enn tipe linformasion avek nou bann internot. Alor, ser internot, nou pou ena enn nouvel, nou pou kontign ti moman avek Mahamad Bandoo, se ke tou de swit, nou pou pas enn paz de pib. Zordi, mo retrouv mwa dan Flacq Cœur de Ville, Super U, e se la premie fwa ki mo vinn fer shopping a Flacq Cœur de Ville, Super U, e mo trouve enn experyans extraordiner, enn plas kot bien disabled friendly, e kouma zot pe trouve, le kadi mem, li aksesib a bann personn ki lor fotey roulan, e mo pe fer mo shopping, e mo bizin dir ki bann personn ki travay isi a Flacq Cœur de Ville, Super U, zot tre zanti e zot ed, kan zot trouv nou dan difikilte e tou, zot vini, zot la, zot ed nou. Dayer, kan mo'nn vini, ti ena deza enn gard sekirite ki'nn fer le neseser pou ki le transpor ki mo'nn vini, mo kapav desann fasilman. E li finn ed mwa kan mo'nn bizin ed e tou. E vwala enn tipe lexperyans azordi o Flacq Cœur de Ville Super U. Mo tre inpresione par lakey de tou bann staff e osi bann diferan fasilite pou bann personn an sitiasion de andikap ki lor fotey roulan. E mo invit tou bann kamarad ki lor fotey roulan, ki zot ena pou fer bann shopping, pa ezite vinn Flacq Cœur de Ville a Super U. E seki mo aprann osi, se enn servis ki disponib dan plizier bann lezot ipermarse de Flacq, de Super U, ke se swa Grand Baie, bann lezot landrwa kot ena Super U. Se enn kadi ki aksesib pou bann personn ki lor fotey roulan, kot nou kapav deplase fasilman e nou mem nou pa bizin personn ki la pou, koumsi pou ed nou, sipa nou bann paran e tou, nou mem indepandaman nou kapav fer nou shopping. Nou dir mersi Super U pou tou zot lakey e tou zot bann ed ki zot finn donn mwa zordi. Mersi. Chers internautes, de retour sur le plateau de GRF Web TV, émission À cœur ouvert, et aujourd'hui, nou invité, c'est Mahamad Bandoo. Donc, juste avant la pause, nou ti pe koz enn tipe avek Mahamad Bandoo au niveau de so konba, hein, so struggle, so lalit ki li'nn fer au niveau de la CWA pou ki li kapav aport, bann dir, apporter de l'eau au moulin. Hein? Voilà. Sa se vreman vre delo ki'nn amene sa, hein? Bien sûr. Vre delo ki'nn amene, delo la sorti dan larivier, delo la sorti dan borehole, me dimoun bizin konpran ki delo depi dan lapli pa vinn direk dan robine. N'est-ce pas, Mahamad Bandoo? Sûr. Ena enn gro travay deryer sa, non? Ena enn bel investment, bel travay, e ena lekip ki travay 24/7. E kan nou, nou pe dormi, dimoun pe dormi normalman, ena bann lekip pe travay le swar, ena gardien de rezervwar. Ou ena enn bann panse spesial pou sertin de sa bann travayer, sa bann, seki nou dir manual worker la, ou ena bann non ki ou ti anvi mansione? Oh, wi, ti pou enn plezir pou mwa, pou nom bann lekip ki'nn soutenir mwa. Mo kone ki ena kouma enn misie apel Rambarat Operative, kot mem li ti pe gagn 0.5 er-d-tan ti pe pey li. Pa 1 er-d-tan overtime, 0.5 par lanwit, li leve, li al fer val aswar. Hein, ena sa, ena enn zenn fek rantre, apel Julia Evan, travay dan eskavater. Sa garson la, sa, li ena enn dedication hors d'ordinaire. Right, mo ena mo lekip mem de la CW, mo lekip emergency cell. Sa mo pa'nn dir, mo ti ena sa mo lekip ki mo ti ena, mwa la. Allez-y, allez-y. Wi, mo lekip ki mo ti ena, mwa, ti ena apre 40 dimoun. Right? E ti ena mo bann lekip, mo bann zouvriye ki ti ena, mwa, mo ti dir, mo ti hard, Me sever, ou pe dir. Sever, se sa. Mo dir sever ar zot, parski nou standing instruction, nou ti obzerve, e spesifikasion OASFOS, parski apart ki bann travay emergency, nou ti obzerve, mo ti fer zot rant dan zot ler, attendance, pou zot, mo ti ler. Personn pa rod fose, personn pa dir, bon, pena, vi ki nou enn lekip spesial, e nou abize, pa ti ena sa bann zafer la? Ti ena bann bann tantativ. Bann tantativ ki mo'nn sanksione. Ki mo ena, kouma mo dir, Ramaratlem, li enn tre bon travayer, li travay aswar, lizour, mwa, li fer tou. Li ti enn operative, savedir li ti enn zouvriye. Li ti travay dan kamion dilo, li ti sofer kamion dilo. Right? Kouma li isi, mo ena lezot, epi Outam ki ti travay dan, Outam de Dibol, ki ti travay leskavater, ziska zordi ankor pe travay leskavater, tan ti eskavater. E la, be sa bann dimoun la, sapo a zot, e kan ti ena Ramarat la osi, kan mo ti trouv li fer enn travay ki sa, mo donn enn ti warning kont li. Savedir mo ti mean business. E ena mo'nn sanksionn pli sever dan mo lekip kan ti ena enn tantativ. Non, san site de nom, hein. Wi, se sa. Non, me ti ena ki mo dir mo'nn sanksione, parski pou mwa, lintegrite, se le mo dord. E sa ti normal bann doumem sa, depi bien lontan, kan ou ti ankor works overseer, kan ou ti pe travay? Wi, wi, toultan mo ti rant travay works overseer, mo ti aksepte enn prinsip. Ti ena enn misie ki li pa la zordi, enn misie apel Subramanian, ki ti enn Chief Financial Officer o nivo CFO. CFO, CWA. Sa misie ti kontan mwa, letan mo ti travay clerk, letan mo kite pou al works overseer. Le misie plore. Li dir, "Mahamad Bendoo, zame to'nn refiz mwa okenn travay." Li dir mwa, "Selman kan to ale, travay bien, parski dizom kapav fer erer so neglizans, zot kapav stal twa, zot kapav perdi zouti, zot kapav perdi materio, me to kapav trouv twa dan enn piez dime." E kan ou ti pe travay, tou zafer ki ena, retourne vie zafer, tou retourne. Mwa, kan mo ti travay, very strict lor mo bann materio, signe, bann konplent, mo ti fer konsomater signe, bann la ti pe riy mwa, bann lezot koleg, mo ale, mo konplent la, sheet la, gramatin, mo ale, mo dir, "Ou fini gagn, madam fini repare, donn mwa enn signatir ou." Met signe, met sa, sa wi. So linportans, sete? So linportans, se laprev ki vremem, wi, laprev ki dimoun la travay la inn fer, dimoun la satisfe. Apre, e mo bann lekip si, ena enn bon methodology of work. Right? Apre, bann vie feray, bann vie zafer, kouma enn zafer, enn tapping, apel enn ferol an kwiv, wi, lor main, sa ti kwiv, sa bann vie stop kot konter, kwiv, mo dir, sa pa pou pouri, mo retourn sa biro. Mo retourne, mo amenn sa, mo dir, malgre li vinn initil. Initil, inservab, li, selman mo la, mo dir kwiv, mo amenn li, mo gard li dan enn account, mo apel sa unserviceable, me pou, kouma dir, si lodit one day, mo kapav prodwir sa. Toultan mo ti pans sa. US to the store. Wi, vwala. Wi. Me bann lezot pa ti pe fer li. Selman mwa, mo pa ti fatige, mo ti happy pou fer li. Mo take pleasure, kouma dir, pou fer enn travay drwat. E, Mahamad Bendoo, dir nou enn ti kou. Kan a la CWA, tre souvan nou tann dir, ena enn gro, gro, gro problem de fuite d'eau, hein. Wi. Fuite d'eau, setadir nou dir ki apepre 40 poursan de la CWA, so delo ki li potab, ki li trete, perdi. Ou gagn lokazion travay dan sa bann Erezman, mo'nn travay, mo'nn fer 2 an, nou apel sa seksion de la CWA, e non-revenue water. Savedir bann delo ki trete, met dan lalinn, pa kone kot pe ale, li pa gagn peyman pou sa. Wi. Right. Savedir delo la prodwir, li kout la CWA enn gro som, me an kour de rout, li perdi. Li perdi. E savedir, personn, CWA pa gagn enn reset avek sa. Vwala. Ok. Me sa, nou ena swa li pe perdi par bann perdision, bann fuit, bann fuit invizib dan delo, kot later, so permeabilite, li pa mont a la sirfas, wi, li al anba. Ena boukou koumsa? Boukou, wi, ena boukou koumsa. Sa, apre, kan nou pe koz sa la, nou pa pe koz zis ti tiyo la, bann gro tiyo, bann gro tiyo, bann gro tiyo, bann main. Ok. De plizier plas nou trouve, kan nou sanz enn main dan enn rezion, nou sanz sa bann prinsipal la, nou trouv presion ogmante. Donk, ki ve dir ki ena enn gro, gro pert o nivo. O nivo de sa. Wi. Me sa nou gagn li lor enn konter, si nou met enn konter, nou gete komie delo pe ale, nou gete komie delo pe vande, nou kapav Savedir, an dot mo, tou ler ki existe lor revey, ou travay ou. Wi. Hein? Tou ler ki existe lor revey, ou travay ou. E an plis de sa, mo fer travay manuel. Ok. Mo koup tiyo, mo rant dan transe, mo trap konpreser, mo trap eskavater, mo fer bann travay paralel ar mo lekip. Wi. E savedir kan ou lor santie, dan lanwit, bann zom la pe travay, ou pa pe zis kas enn poz pe gete. Non, mo lame dan lapat ou. Lame dan lapat. Lame grate, si mo dir, ou pa, wi, travay la. Li pike sa pik. Wi, parski enn pa krwar ki ou bann lekip maniel pli respe ou, kan ou konn travay la, kan ou kapav fer li pli bien ki zot. E erezman, mo'nn aprann IVTB, nou ti al IVTB. Wi. E a tit prive, ou ti pe pran travay lontan, wi, me, e sa, se enn zistwar ki kan mo ti rant works overseer, wi, rant work, sa kote, se teknik, tou, mo ti anvi vinn plonbie, parski mo ti anvi vinn plonbie, mo dir, mo kapav fer bann ti travay apar. Ena enn plonbie an partikilie ki'nn inspir ou, kan... Vwala. E ena, kan mo ti dir, mo anvi vinn plonbie, lerla, mo fer enn pelerinaz. Mo zwenn tou bann plonbie CWA. Vi ki mo dir, mo mean business dan mo travay, bann ena konpri, pa le amenn mwa zot. E lezofisie pa pou travay sa, zot pa kont, pou zot enn travay bas, bas soz, hein. Wi. Bas besogn. Wi. Me mwa, mo anvi aprann sa. Lerla enn sel zouvriye ki mo sapo a li, hein, mo remersie, li apel Moussan, ki enn tre bon zouvriye, li konn soude, li konn beton, li konn sa. Li la, li amenn mwa. Li amenn mwa, li ti hard ar mwa. Lezour, dan lazourne, li vinn travay ar mwa, mwa, mo sef. Mo fer li fer travay, fouy sime. Sa, bon, deor. Tanto li ki sef, parski li ki pran travay. Ah bon? Li ki... Savedir, ena enn roster. Wi. Sa ki sef la. Wi. Dan lazourne, bann dou sef donn instriksion Moussan. Wi. E dan tanto, Moussan ki vinn sef, donn instriksion. Moussan, li pran travay, li vinn pran mwa lakaz sir loto, al travay. Aster, li donn mwa lord, li fer mwa kas beton, mont lor dal, kas beton, fouye, bat beton. Me mo ti nouvo, lame, aster pe bizin aprann bat beton. Lerin fer mal, o fil di tan, lerla mo konpran. E paralel, mo ti al IVTB. Sa inn ed ou enormeman? Wi, kote aplikasion, kote travay, ziz enn travay, ases enn travay, enn zouvriye, bon, enn bon zouvriye ki tou dimoun kont lor li, li absan enn zour, li malad enn zour, me mo kapav fer enn zouvriye mwin performan travay, achieve, hein. E sa inn ed mwa kan mo perform mo lekip. Savedir, ou pa bizin, kouma dir, rely, bizin ek sel dimoun ki bizin prezan, savedir, si li pa prezan, travay pa fer. Travay pa fer. Non, non, non. Savedir, ena enn supporting team, ena enn plan B. Wi, vwala. Plan B, plan C, tou, ti ena. Wi, wi, e mo deza fer, mo fer bann travay la. Mo deza koup enn tiyo 6 pous lafont, ki vre, ek enn sizo marto, lor Victoria, Quatre Bornes. Ti ena zis enn zour, zis anbarat la ek mwa. De, pena dimoun pou koup sa, nou, ekipman ti mwins a lepok la. Koupe pou repar sa tiyo la, nou fer li. E mo deza fer bann perse, kot bann zouvriye, mwa, mo montre zot bann perse. Parski, wi. Ale, e nou pou repran avek ou, Mahamad Bandoo, enn ti moman, parski apartir dozordi, dan sak emision de À cœur ouvert, nou profite pou pas enn tipe enn revi de seki nou apel GRF Hard News. Alor, nou emision apel À cœur ouvert, alor se Hard News ki nou pou partaz avek nou bann internot sak semenn. Alor, rapidman, le 9 septanm, nou ti ena lavizit de lanbasader, hein, de Chine, ki ti vizit le loko de GRF isi. Korek? E sa, sete le 9 septanm. Le 10 septanm, nou ti ena devwalman enn bis de SSR ki se trouv dan lakour de, isi mem a Petit Raffray, par le dokter Navin Ramgoolam. Le 10 septanm egalman, le dokter Armoogum Parsuramen, fondater de Global Rainbow Foundation, so biografi ti lanse a restoran Rêve d'Or a Petit Raffray, touzour par le dokter Navin Ramgoolam. Epi sa, le 16 septanm, e swit a la demann de misie Nitin Jiha, prezidan di vilaz de Saint-Hubert, alor Global Rainbow Foundation inn ofer enn wheelchair manuel a enn santener a Beau Jardin. Alor, enn lot evennman ankor, se ke le 24, le 23 septanm, pardon, nou ti selebre lazourne internasional de Sign Language, e egalman nou ti fer boukou bann aktivite. E sa zour la, tou bann outlet de KFC ti resevwar bann klian, ti invit bann klian kominik an lang de sign. Korek? E egalman, le 24 septanm, nou ti ena introdiksion a Mobi Chair e Beach Access Mat a Grand Baie Public Beach. Alor, setadir bann dimoun, mem si zot an sitiasion de andikap, zot pe gagn loportinite pou al lamer, pou kapav naze e enjoy lamer, mem si enn dimoun li anpite, mem si enn dimoun, mem kote lipie, mem kote lame. Alor, vwala enn tipe. E pou termine, le 24 septanm, ankor enn fwa, nou ti ena vizit de misie Jean-François Dufresne, founder president de Vivre et Travailler Autrement. Alor, boukou bann aktivite ki nou ti ena. Alor, sak lindi, nou pou profite pou pas bann mesaz. Alor, zis pou dir zot egalman ke Nou ena enn medical webinar, vaksinasion pou bann adilt egalman, ki nou ti fer, animater se le dokter Divya Autar de GRF limem. E vwala bann aktivite parmi tan dot ki nou pe pase kom mesaz. E dernie aktivite ki mo pe partaz avek zot, le 30 septanm, Global Rainbow Foundation, an kolaborasion avek le Village Council de Goodlands, ti ofer enn free medical screening de 10 er a 14 er a Farmers Centre a Goodlands. Ok? Donk, vwala enn tipe bann aktivite ki nou fer o nivo de Global Rainbow Foundation, parski li bon nou bann internot kone ke se pa selman sa ki nou pe fer isi, bon, si ou gagn lokazion vizit le loko de GRF, me ena boukou bann kiksoz ki nou fer, bann aktivite ki nou fer an deor de kad de Global Rainbow Foundation, par exanp, a la plaz, dan bann vilaz, dan bann diferan lokalite. Ok? Be, vwala, Mamadou Mandou, nou kontign avek ou. Alor, nou ti pe koz deteksion de fwit, nou ti pe koz dan sa seksion la. Wi, e savedir 2 an mo'nn travay kote non-revenue water, dan MAV Lower, savedir Rose-Hill, Quatre Bornes, Rivière Nord. E sa se enn tre bon seksion, la CWA, kot nou ena, nou dir 50 poursan, 40 poursan delo pe perdi. E sa, nou detekte bann fwit ki delo pe perdi anba later. E nou fer lekonomi pou CWA, nou ogmant distribision dilo, nou ogmant volim dilo ki dimoun pou gagn pou deservi. E Mamadou Mandou, enn zafer ki bien inportan, ki mo krwar pena boukou ofisie, mo pa kone si pa ena ankor, ki dekore par Leta de la CWA. Koz sa enn tipe lor la. Wi. Kouma inn ariv sa? Parski ler apel ou pou vinn ECC, setadir Emergency Cell Coordinator, sa sete an 2011, e an 2012, si mo pa tronpe, ou dekore. Wi, dekore. Ale, rakont nou sa enn tipe. Wi, e sa satisfaksion la e sa plezir. I don't find words to express that happiness, because mo pena mo pou dir mo kontan, pou dekrir sa. E pou mwa, se enn sirpriz, sa? Kouma inn arive sa, hein? Rakont, rakont nou, rakont sa, kouma sa inn arive, hein? Enn aswar, mo'nn bliye ki zour, mo pe asize lakaz, nou pe dine, mwa, mo madam, mo ti garson, mo gagn call. Private number. Sonn mwa, dir mwa, "Bonzour, se biro Premie Minis." E se Mamadou Bendou, mo dir li, "Wi." Li dir mwa, "Nou pou donn ou enn dekor. Eski ou pou kontan, e donn, ou pou kontan?" Ti donn ou konsantman pou sa. Wi, se sa. Li dir mwa, "Selman ou bizin gard lanonima." Ebloui, kontan. Ok. Pa kapav explike, right? Lerla mo gagn let pou dir vinn redwir pou sa, pou Sete a lokazion de fet lindepandans, fet de lindepandans 2012. Right, lerla mo al Redwir, mwa, mo madam, mo ti avek mo ser, mwa. Nou dan sato Redwir. E mo ti garson ti la, mo garson film li, tou sa. Lerla, apel mo nom, dir la, dir, "Me Mamadou Bendou has been" E sete kel, Mo gagn President Distinguished Service Medal dan water sector. Li dir in the water sector. Savedir pou servis randi dan le domenn delo. Right. Me eski ena dimoun ankor ki gagn sa dan Moris? Mo pa krwar, hein? Non, e letan, me nou DGMT, Joseph, wi, letan ti fini retrete, li gagn parey. Wi. Me selman letan ti fini retrete. Wi. Pa an fonksion. Pa an fonksion, pou enn zenn ofisie, pou mwa dir, ankor pe travay, li bien, bien rar. Tansion, kouma dir, li so lavi, li fer enn zafer pa korek, li pa, wi, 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 parski li eklabous, si ou fer enn zafer de mal, li eklabous lor sa valer de sa dekorasion la. Wi, apre sa trust ki le gouvernman, e Sir Anerood Jugnauth ki ti sign mo let, le dokter Navin Ramgoolam ki ti Premie Minis sa lepok la. Wi, wi. Lerla mo gagn sa, sa. Me an pasan, mo gagn ankor dekor, hein, mo gagn ankor seal. Alezi, koze. Mo gagn seal Pamplemousse, pou prezidan vilaz Pamplemousse, wi, Misie Akbar. Mo gagn seal dan Vale Pitot. Mo gagn seal dan Trou d'Eau Douce, Misie Asil Ramkissoon, abitan laba, e abitan, pardon, Grand Gaube, abitan Grand Gaube, apel mwa lanfan de Grand Gaube. Ah bon? Mo gagn seal laba. Wi. Ena Trou d'Eau Douce, mo gagn seal, enn seal. Ena sosiete Ramsena dan Payote. Zot ti apel mwa, zot ti donn mwa enn seal. Me pou Savedir, enn zafer ki bien inportan, ek tou sa bann nom ki ou pe liste la, savedir ou ti cut across tou sa ki nou apel kominote, relizion, tou sa la. Be, ou deservi tou. Be, pena dout, parski pou mwa, Grand Bassin, mo ti pe res dan Grand Bassin, mwa. Mo vinn lakaz bien tardi, boner gramatin, mo Res dan Grand Bassin, savedir pandan Maha Shivaratri, wi, mo lekip ti, mo... Konbien zour ou res laba, hein? Be, sa, enn 10 zour. Ah bon? Before, after. Ou plis ki pelerin, ou? Be non, mo donn lekip bann soz, ti ena bann biro lanvironnman, wi, laba mo ti a mo baz, tou laba. E le travay, sete kwa? Kifer mo res dan Grand Bassin? Kifer mo ti ena enn kamion ti res laba, enn tanker. Apre, mo ti swiv sa travay la. Mo ti swiv sa travay la. Apre, mo ti antie lil. Antie lil sonn mwa. Bann ashram Flacq sonn mwa. Ashram le sid sonn mwa. Apre, tou sa bann kovil la, tou sa bann moske la, zot ena mo nimero telefonn. Mwa, nimero telefonn, ki sa, parski mo ti ed emergency cell. Apre, mo kontakte bann ofisie, mo fer avoy kamion dilo. Apre, mo ti ena enn opsion, mwa. Mo ti ena de kamion dilo, mwa. Si enn kamion dilo pa pe kapav perform dan so seksion, mo ti ena mo kamion dilo, mo avoy laba. Ok. Mo ti ena kamion depi Rose Hill, mo avoy Flacq dan ashram, mo avoy plizier plas mo avoye. E, Mohammad Bandhu, dir mwa enn zafer. Pandan ki ou pe perform a sa nivo la, eski arive ki ou ti pe gagn bann konfli ar bann ofisie ki bann pli, dan bann lezot instans de la CWA? Boukou. Boukou ki fer, sa, so... Boukou, hein? Ouais, boukou. So lorizinn sorti depi, ou kone, mo ti ena enn tiyo ti kase, e mo bliye ki lane, e Misie Bouloc ti la alepok la. Prior to 2012, hein. E ti ena enn tiyo ti kase kot enn misie apel Raj Kumar, mo permet mwa si so nom, li bien ar mwa. Zordi, misie la abit Volmar, dan Flic en Flac. Li ti abit Christian Davis. Ti ena enn dilo ti pe sorti dan so lakour. Li ti fer konplint ar bann CWA, inspekter de Quatre Bornes, sa lepok la, bann senior inspekter, me Vilo, bann al gete, dir non, pa dilo CWA. Mwa, kouma mo al get sa, mo dir, si dilo CWA, ti anba enn pie mang. Letan mo fouye, mo gagn, mo kone ti enn tiyo, enn trunk main sort rezervwar Clairefonds, enn gro tiyo ki amenn dilo ver rezervwar Candos. Apre, mo repar li. Non, tiyo la pas dan so lakour? Li pas dan so lakour, li pas dan so lakour. Enn gro tiyo? Gro tiyo, 300 milimet, 12 pous. 12 pous, 300 milimet, hein? Sa, 21 pous deryer, apre li vinn 12 pous devan. Wi. Right. Ah, be sa tiyo la, aster inn devie tiyo la. Me at that time, li ti dan so lakour. Non, me kan nou pe dir repar dan so lakour la, nou pe koz eskavater, nou pe koz tou la. Non, fouy ar lame selman, parski anba pie mang. Se la, li met ros ar li, tir so ros, fouy anba pie mang, repar tiyo la. Misie la ti ekrir enn let, ti avoy CWA, wi, ti bien kontan. Right. Lerla, Misie Bouloc, sa lepok ti executive chairman, li pran sa, li met enn not lor la. For all of the technical staff of the CWA to see, to serve as an example. Ti kol sa dan Saint Paul. Non, le CWA Saint Paul, CWA Saint Paul, head office. Head office. Depi, sa inn fer mwa boukou dimal. Boukou dimal. Savedir, dimoun pa'nn kontan, ou bann koleg pa'nn kontan. Pa'nn kontan ditou, ditou. Mem bann siperyer, zot pa'nn kontan ditou. Kouma dir, e Misie Bouloc toultan ti pe dir, "Mamad, Mamad," kan li demann travay fer, travay fer. E sa, lekip on call pa ti bien orkestre koumsa. Dimoun ti pe al lakaz 4 er. Boukou travay pa ti ena swivi. Mwa, mo ti ena swivi. Sa maintenance call la, sa calling the person after enn travay fini fer la, mo ti pe fer enn ti mesaz lor so portab. Me sa kontak ar konsomater la, mo ti ena. Ziska zordi, ziska dernie mwa la, mo ena li. Ziska mo'nn kite CWA, mo ena li. Ziska zordi, dimoun ankor sonn mwa. Ah, me taler nou pou vinn lor la, hein, avan lafin de lemision, nou anvi koz le fitir de Mamad Bandhu. Taler nou pou koz lor la enn ti kout. Be, nou retourn avek sa bann moman la. E eski ena bann moman tre for ki ou ankor rapel? Wi, mo ena, wi. Markan tou, markan, e mo fer mwa vinn for tou. Mo, letan le nouvo gouvernman pran an 2014. Wi. Be, mo ti transfer, ti sorti. Ti ena pinision? Mo'nn gagn, mo pa pou dir as such pinision, me selman, ti ena enn... Non, transfer pinitif existe, fode pa nou hide, hein, nou vwal laverite, hein. Non, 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 mo transfer mwa, inn avoy mwa dan le sid. Wi. Mo'nn al get tou, zot pou dir, be, mo ti travay Rose Hill. Wi. Right, zot transfer mwa, avoy mwa dan le sid, ti sans, ti tir flying soz, emergency cell. Ah bon? Inn deza demantle sa? Inn demantle, inn fer flying squad. Oh, ok, ok. Ou kapav explik sa enn tipe la? Wi, be, swit a nouvo, an 2014, wi, inn pran Scotia zis apre, inn emergency cell coordinator, bon, dan 2015, inn demantle. Wi, inn demantle. Lerla inn fer flying squad. Lerla inn bizin reapply, refer interview. Si mo'nn gagne, lerla inn avoy mwa dan le sid. Me inn avoy mwa dan benediksion. Mo'nn konn le sid, mo'nn fer plis, mo'nn fer boukou travay laba. Right, be sa bann dimoun la, nou revinn lor la. Be, mo bann koleg pa ti kontan kan mo rant dan zot seksion. Zot ekrir, e ti ena let, ti ena let biro travay, boukou biro, let biro travay, biro, dan Rose-Hill osi, ti ena let biro travay, dan lesid osi, avoy let biro travay kont mwa. Parski mwa, mo vinn biznes, mo vinn travay. E pou dir, kifer bann la ti kont mwa? Parski mwa, konsomater ti kontan mwa, tou konsomater, mwa, antie lil konsomater kontan mwa, parski mo serve the public, mo al gete, mo ena pasians. Mo Rose-Hill osi, dan lesid, mo ti al parey, e kote mo travay Rose-Hill osi parey. Savedir, mwa, mo met konsomater premie. Pa ti ena exanp, pa ti ena, kouma dir, lese ale. Konpran? Be bring them to task. It's been difficult for them. Pli mo mont lao, pli mo gagn promosion. Ben, zisteman, kan eski Mahamad Bandoo koumans vinn seleb? Parski ariv enn moman, mo krwar, tou radio ti pe solisit ou intervansion. Wi, be letan mo ti head emergency cell, wi, letan mo pe antie lil. Wi. Lerla, pa ti ena communication officer CWA lepok. Wi. I was the guy who mo ti pe intervene lor radio, lor lagazet. Se mwa la personn. Tou radio, hein, tou radio. Mo ti mem al dan bann MBC, fas o piblik, mo ti al dir. Ah bon? Wi, wi. Setadir, tou bann animater radio, dan enn bann trans du matinal, wi, kouma ena enn problem, selman pe call Mahamad Bandoo. Call Mahamad, tou radio, call mwa, e travay la fer, zot ti pe dir, dimoun ankor dir, travay la fer, ti pe fer vitfe, hein. Kan mo donn enn ofisie, enn lot seksion, enn travay, par respe, par sa, zot ti pe fer travay. Travay la ti pe fer. Wi. Enn travay kapav delay, travay la fer. E dan samdi, dimans, swa dan tanto, mo rant dan lezot seksion, mo fer bann travay ki zot pa'nn kapav fer. Boukou plas inn ariv sa. Me sa pa fer de zere. Efektivman, efektivman. Excelan. E Mahamad Bandoo, zisteman, ena enn term ki nou servi dan CWA tre souvan, bann dimoun dir black spot. Ou kapav explik sa enn tipe, se kwa black spot a bann internot? Delo, pou enn aglomerasion gagn delo, normalman, par enn rezervwar ki trouv lao, ki donn rezon par anba. Dapre idrolik, nou dir, water flows from highland to lowland. Savedir dilo, lor li, bann kanet li. Li sort lao, li al anba. Rezervwar lao. Zis dan ka kan laponp ponpe ki li mont lao, ki li pran anba, li pous lao. Wi. Me la, rezervwar, kan nou rezervwar dan nou lakaz, li dan nou dal, la, li donn anba. Nou trouve ki lor letaz, kan nou ena enn reziglas, nou trouv delo mwins, anba, plis. Enn tank delo. Enn tank delo, pa neseserman reziglas, ale. Wi, se sa. So, wi. Enn tank delo dan nou lakaz, li donn lao, lor letaz, li donn presion mwins, anba, li donn presion plis. Ki fer li pli pre ar rezervwar. Kan nou pli pre ar enn rezervwar, ni presion mwins, e kan ena delo kan arete, li aret avan. Kan delo large, ler vinn ar li, li koul dernie. Savedir anba li favored li. Ler ena bann appurtenance ki bann valv, bann pressure reducing valve, swa lor lalinn, ki pa neseserman tou perform ena fwa, pa neseserman li rezilte bann problem lao. Me se sa, bann sa ki dan oter, kan nou ena enn problem mank delo, kan nou ena enn problem laponp an pann, nou prodwi, nou rezervwar lor mwins nivo, kan nou ena enn kase dan lalinn, kan nou ena, bann la mem ki afekte premie. Wi. Right. E ena fwa, ar nou rezervwar, ar kantite delo ki li relativman li mwins, nou ena, lerla, sa bann la, nou apel sa bann black spot. E nou ena enn lot ka black spot. Nou ena boukou dan Moris koumsa? Wi, nou ena, nou ena. Nou ena dan tou, nou ena sis zone, dan tou zone la, ena sa. Apre, nou ena bann ka ki tiyo defektie, pa ankor sanze. Wi. Nou ena bann ka ki laponp ena, sipa, kan ponp ar laponp si dan tro oter, ena fwa li pa gagne. Ok? Be, dir mwa enn zafer, hein? Eski ankor pe itiliz seki nou apel tiyo asbestos, eski ankor existe dan CWA? Ekoute, asbestos, Sa bann apel AC pipe, non? Wi, AC pipe, AC pipe. Se pa asbestos, asbestos, hein. Wi. Nou ena enn poursantaz asbestos, wi, me tiyo la, kom enn carrier pou delo, li pa nosiv a lasante. Wi. Right. Kan ou travay li, si nou travay li dan ler, nou les sa bann zour la Bann partikil la. Partikil la, ler la, nou bizin pran bann prekosion. Ler la, li kanserigene. Me si, kouma dir, delo, li enn carrier, 50, plis ki 50% de tiyo, ti AC. Wi. Sa enn ti trwaziem zenerasion. Nou ti ena galvanize, nou ena AC pipe, apre, nou ena cast iron, nou ena galvanize, apre nou ena asbestos cement. Me li enn tiyo. Si nou pa, li pa bouse sa tiyo la, li pa kouma cast iron, lafont. Li pran larouy. Wi, wi. Me selman, kan as enn carrier, li pa, sa ankor boukou dimoun ti pou gagn kanser Moris. Me li pa dimoun, tel le ka, non, pa, anfin, nou, pena okenn letid ki'nn fer, me Me par kont, par exanp, bon, rien a fer avek la CWA. Par exanp, ena bann dimoun ki ti ena bann lakaz, ki ti ena asbestos dan zot dal. Be, ti ena bann letid fer, ti ena bann dimoun la, ti, bon, sa, me ankor enn fwa, me dan karlaz, ki nou travay lor karlaz, dan leserpan loto la, dan osi ena asbestos. Me tiyo la mem, kom enn karyer, nou pa, anfin, mo pa kone si bann fer ki letid la, sirtou pou et tre onet, parski mwa nou pe dir, bann dimoun dan zot dal, ki zot pena kontak direk ek li, me laprezans dasbestos dan bann separasion, dan bann lakaz, alepok, CHA, ki Wi, mo kone ena bann reprezantasion, vwala, ki'nn fer. Wi, me selman kote dilo la. Me eski ankor ena sa bann tiyo la? Unfortunately, ena pe sanze, pe sanze, as and when pe sanze. Ankor ena pe sanze. CWA pe fer zefor. CWA fer boukou zefor pou sanze. Me le tiyo, seki nou apel cast iron, lafont, sa osi pe... Sa pe elimine parski li bouse, li. Li bouse, wi. Li kase mwins, me li bouse, li encrusted andan, li fer bann laroui andan. E mo demann ou, zisteman, nou pe koz sa bann reparasion bann tiyo la. Inn deza arive, kouma dir, inn gagn bann tiyo ki'nn kase, kouma dir, vinn bann kastet, sorry le mo, kastet sinwa, kouma dir, pa pe kone ki pou fer, inn arive, ha? Kouma dir, inn ariv enn sertenn ler, tiyo la finn larg delo, kouma large, rekase. Wi, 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 sa se sa tiyo asbestos siman la, li ena sa move properties la, li. Savedir, li, kan li koumans fann, kan li koumans pa kapav tini internal pressure, kan nou ranz enn plas, li kas lot plas, kan nou ranz lot plas, li kas lot plas. Ou'nn trouv tiyo, kouma dir, kan pe larg valv koumsa, kouma dir, tiyo la pe desire enn deryer lot. Wi, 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 wi. Nou zot, me selman, normalman, kan tiyo asbestos kase, li enn tiyo de 6 met, sipa 3 met, me kan li aret sa 3, o bout de 3 met, nou ena enn coupling. Me kan fann la, li arete ar coupling la, li pa kontigne. Li pa al dan nouvo tiyo la. Li pa al dan nouvo tiyo. Pa neseserman dan nouvo tiyo. Ena deza ka de tiyo fann ansam, me sa, li pa'nn kapav tir presion toulede. Internal pressure. Toultan kan tiyo kase longitudinal, longer, se internal pressure ki kas li. Kan tiyo kas ron, se external vibration. Sipa enn pwa lao, sipa enn sok, sipa. Me be, zisteman, kan ou pe koz sa, enn lot kestion teknik ankor. Bien souvan, kan dimoun larg delo, li dir, "Mo konter pe marse avek ler." Li vre, ha? Inevitab. Inevitab, ena enn poursantaz, parski lalinn, kan nou ferm delo, nou ena bann air valve lor lalinn, ki so fonksion se ramas ler dan lalinn pou pa les vacuum, san kwa tiyo la pou kolaps. Ler rant dan lalinn, lerla kan nou ouver delo, nou ouver dousman, dousman, ler sort par air valve, li sort par bann konsomater, zot, me ena enn sertenn expertiz kan pou ouver enn valv, seki bann vann, bien sir, bann vann, bien sir. Valv an angle, bann vann, ena enn sertenn expertiz kan ouver li? Pena dout, wi, 100%. Si nou ouver enn valv tro abrupt, tro vit, swa ler, li kapav ramas ler, swa tiyo kase. Right? Nou bizin ouver pou donn ler letan, sifizaman letan pou tir so ler. Me normal, o nivo rezervwar, nou normalman pa ferm bann valv net. Nou les bann tour lor lalinn pou li tir so ler. E nou bann air valve, nou bizin servis nou bann air valve. Kot pena air valve, nou bizin mete. Me eski le vre fonksion enn vann, se pou ferm delo, ouver delo? Kouma CWA fer, par exanp, dan bann diferan rezion, oubien zis kan pou ti ena reparasion ki sipoze fer? Be, normalman, enn valv, lezot min, li pa'nn fer pou pou regle delo. Pou regle delo. Ena bann appurtenance kouma li. Vwala. Nou ena bann pressure reducing valve. PRV, pressure reducing valve, ouswa enn butterfly valve kapav fer the function, li ena enn flap ar li. Wi, ena enn flap, wi, exakteman. Me sinon, enn valv, li pa sipoze, le term an angle dir throttle. So, wi, nou pa sipoze regle sa valv la. E kan nou regle li, li fer bann cavitation. Valv la, kan nou kit enn lanti, sa gate la, enn lanti, nou apel li dan valv la. Si nou kit li halfway ouswa enn quarter way inside the, dan tiyo la, ar preser delo, li fer cavitation, li pou ease li. Li pou ease li, wi. Li pou ease li. Lerla, li pa pou fer metay. Li pa pou fer metay. E ou sinon, li vinn enn sours dobstriksion egalman. Si li regle an parti, ti ena bann debri ki traverse, li kapav kal avek li. Arive sa. Lerla, enn lot rezion kapav pa gagn delo swit a sa. Donk, ena tou sa bann, tou sa bann constraint. Mintnan, lot zafer ki dimoun dir ankor, mo pe poz bann kestion ki bann dimoun abitie poze, savedir, ena tro boukou klor dan delo, delo blan. Ekoute, klor la, n'est pas nécessairement kan nou trouv delo dan nou lakwizinn, kan nou fer enn presion, enn velosite for, nou trouv delo tou blan, blan dan delo. Sa pa neseserman ki klor sa. Sa se dissolved oxygen. Se vites delo ki sorti dan latmosfer, li pe engulf, li pe pran loksizenn, li pe la. Me kan nou klor, teste par laboratwar, nou klor, nou met enn klor ki li pa eksesif, selman nou bizin enn klor ki al dan network, al direksion dernie konsomater, pou si ena enn infeksion dan lalinn, li konbat sa infeksion la. Infeksion kouma kapav ena dan lalinn? Si nou ena enn perdision invizib, ouswa nou ena enn appurtenance, enn valv pe perdi. Si dilo inn sorti andeor, kan nou ferm dilo, li fer siksion, li res andan. Li rant dan main la. Se lekontrer ki deroule. Se lekontrer. Si ena enn leral la, si ena enn infeksion, li kapav pran li. Lakoz sa, CWA osi, parski nou sistem pa 100 %, nou ena enn accounted for water ki very high, me sa excessive klor la, li mete o nivo dan tretman pou li vinn enn serten nivo ziska dernie konsomater resevwar. E lakalite de la CWA mintnan, eski li respekte tou bann norm de l'OMS, Lorganizasion Mondial de la Sante? Wi, san dout, CWA, se delo, tre bon delo. Ena enn laboratwar. E nou ena nou laboratwar, ena akredite. Ena akredite, nou ena akreditasion. ISO certifié. ISO, I don't know what, ISO, me ena, apre, zot ena regilierman, zot vinn lor site, hein. Zot vini, e enn tre bon lekip, CWA, ki fer sa. Savedir, ou pe dir mwa ke le konsomater, zot kapav res asire ki delo ki pe donn zot a la CWA, li, mo bann bwar delo boutey, bwar delo robine? Delo robine, delo robine. Bwar delo robine. I trust CWA. Savedir, ou pa sa dimoun ki, kouma dir, ou dir, fais pas ce que je dis, ne fais pas ce que je dis, fais ce que je dis, ne fais pas ce que je fais. Wi, definitivman. Ok? Wi. Parski pou ou, krwar ke lexanp vinn dan o. Wi. E nou zafer, mo, sa. Sof, ou kestion tre pertinan, sof si, kouma dir, dimoun la, li so basin. So basin, li pa netwaye antan. Wi. Dan nou basin, nou sorti basin, li enn tipe lao. Nou ena enn zafer ki apel dead storage, ki allowance for silt. With time, si, kouma dir, nou pa res, ena dezord dan basin bann dimoun. Ena, ena, toulezour ena lezord, pa ena fwa. Wi, vwala, vwala, ena dezord ki mor ladan, parski mo fer plonbie part-time, mo kone. Wi, wi. Be sa, si dimoun la pa lave, e nou, a la CWA, nou teste nou klor, a larive, nou ena residual chlorine. Me si li dan so sistem, ouswa ena so kare, so handset, lapersonn so handset, dan so kare dous, ena delo ladan, so handset plonze ladan, kan delo ferme, li kapav fer siksion. Li kapav fer siksion. E si so non-return valve pa bon, li kapav vinn zet dan nou lalinn, CWA. Sa, si so water polluted, enn serten degre, li kapav rant dan delo CWA. Mo panse preske tou dimoun dan zot tank ki lor zot lamezon, ena enn dernie tiyo ki pli ba anba, ki personn zame itilize pou flush sa. Non, pena sa tiyo pli ba la. Parski dan Rezigas, li pa fer li. Li toultan lao. Wi. Li bizin 50 milimet lao. Wi. For allowance for dead storage. Otherwise, sa bann, tou bann soda pou vinn bous sou li. Wi. Me sa bizin ek enn mop tire, hein. Si nou mete li pou kase, parski li poz, la, so bann kwin rezervwar la, li gentle, li pa sudden, hein. Wi, wi. Li gentle, li fer demi-ron, li pena allowance pou fer, pou kapav met enn dernie tiyo, dernie anba pou debaras. Apre, kan nou met dernie, kouma rezervwar, kan nou met enn washout dan nou rezervwar, wi, nou flow incline, li verse towards sa soz, ver sa louvertir la. Nou apel sa enn washout. E Rezigas pa pou kapav fer, li bizin fer, li bizin ogmant li. Be, zisteman, se la nou pe koz pou sak dimoun dan so lakaz. CWA limem, Maman Bandhu, eski li fer netwayaz so bann rezervwar? Wi, ale, sak, koz enn tipe. Regilierman, sak 6 mwa, o les, CWA fer so bann, nou fer li dabor, pa kan ena lasesres pou nou ferm rezervwar. Kouma zot fer sa, hein? Sa, se nou fer anons, wi, e ferm rezervwar, met enn ti, les enn tigit delo ladan, wi, lav bann rezervwar la, so internal, so miray andan, so floor, wi, flush lalinn, met klor, les li enn ti letan, flush klor, apre, Sa pran konbien letan apepre, hein? Be, enn zourne. Enn zourne. Enn zourne. Savedir, 8 er tan. Zot fer li dan enn baz de rotasion. Rotasion. Atraver, wi, sak rezervwar. Tou rezervwar ki CWA ena. Wi, wi. Ankor fer li? Ankor fer li. Bizin fer li, ankor fer li. Ena enn program pou sa. Bon, Bandhu, enn lot kestion ankor, enn seri kestion, hein. E taler nou pou terminn avek what next, hein, pou Mohamed Bandhu. Mo pa krwar Mohamed Bandhu so rol aret la, parski mo trouv li ena telman de konesans ki pa kapav les enn konesans koumsa, zis dan studio la pou nou koze. Ok? E le nomb de konsomater pe ogmante. Ok. Se enn fe sa, hein, avek le nomb de morselman ki pe ena, e nouvo lizinn, nouvo lotel e tou. Eski le nomb, lakantite dlo ki pe prodwir par la CWA pe ogmante? E wi. Nou koz enn ti kou Bagatelle Dam, par exanp, hein? Wi, me nou ena, get kouma Bagatelle Dam inn fer. Wi. Eski li an operasion? Wi. Fully? Wi, fully an operasion. Wi. Enn moman, non. Resaman? Non, non, la, li an operasion, wi, li an operasion. Li deservi ki landrwa, par exanp? Li deservi Port-Louis e MAV Lower, savedir Mare aux Vacoas Lower. Me kouma ou pe explike ziska zordi, dan enn landrwa kouma Plaisance, Stanley, Trèfle, Mont Rose, ankor delo gramatin, 4 er dimatin, delo koule, 6 er, 6 er edmi, delo fini arete, tanto delo rekoumans koule. Li ankor koumsa, hein? Wi, e ekoute, ena bann tiyo ki poze, ki CWA pe al commission la. Right? Apre, ena bann diversion delo ki bizin fer, wi, hein, ki an etid, ki CWA pe fer, e fini koumans fer pou kote Plaisance, Trèfle, tousala. Sa ti pe deservi, ti ena bann inpe delo depi la, sa ti pe vini, wi, me ti pe avoy ankor adisionel, wi, lor la, e sa pou ed sa, pou ed, pou elongate so... Be, nou pa ti bizin par la kelkepar pou kontign donn sa bann konsey la, la? Be, unfortunately, mo laz inn arive, CWA inn trouve mo term inn arive. Non, laz inn arive, me ou lenerzi, ou kone sa ankor la, non? Lenerzi, e la ki fason ou kapav vinn o servis de konsomater kontigne? Be, bon, mo willingness pou ninport ki mwayin, ler bizin mwa, be it benevolent, be it ki mo, I'm prepared to help. Because 45 an ki mo'nn aprann, 45 an ki mo'nn fer aplikasion, aprann se one thing, 500 dimoun vinn enn interview, zis 10 dimoun ki gagn travay, tou inn aprann parey, the manier, attitude, aplikasion is something different. E nou ena mathematics, applied mathematics, physics, applied physics. Dilo osi parey. Si ou pa lor terin, pa konn troubleshooting, pa konn bann behavior lalinn, hein, e pa innovate, de la, pa pou ena rezilta la. E mwa, mo dir, toultan mo donn bann koleg bann konsey, toultan, be, ki bizin al ekout piblik, bizin lor terin, swiv rezo, monitor sa, be, pou ena rezilta, pou kapav donn pli meyer servis. CWA, bann zenn ki pe rantre azordi dan, mo pe koz teknik, hein, dan departman teknik, li ankor mem sistem, setadir, works overseer nepli existe, ena asistan inspekter, inspekter, CWO, sa ierarsi la ankor parey? Wi, nou ena sa, nou ena zafer an plis. Nou ena asistan inspekter, kouma asistan inspekter kote loperasion, wi, inspekter, sa. Nou ena flying squad, kouma mo ti ete la, wi, mo ena lor pansion, lor flying squad, kote ena de par zone, enn fer alternate. Savedir ena sis zone osi, dir mwa? Nou ena sis zone, savedir ena 12 flying squad? 12 flying squad. Wi, e ki zot travay ete? Zot travay, se, kouma dir, koordinater, koordinat bann seksion. Right? Selman zot pena lekip. Zot koordinat bann seksion lokal. Savedir, oh, savedir zot, an zot mem, kouma ou ti ena enn lekip de 40 personn, non, non, pa koumsa, ou ti ena ou prop otonomi, hein, lindepandans, sa nepli koumsa. Non, li pa koumsa. Savedir sa bann, kouma nou apel zot, sa bann dimoun la? Flying squad, flying squad la. Wi. Zot itiliz lekip de la CWA ki trouv dan bann rezion spesifik, lokal. Lokal. Wi, wi. Me ena zafer ki manke kelkepar, non? Oh, eski kapav ti bizin kapav, ti bizin otonom, ki li kapav zer so prop sa. Vwala. Parski mwa, mo ti otreman. Kan mo ti emergency cell, mo ti raport o le general manager. Savedir mo ti enn lekip otonom. Par exanp, lekip de la pomp, MNU nou apel li, wi, li oper andeor. Par exanp, loditer oper andeor. Me sa bann la, si ti ena enn lekip koumsa, ti pou, si li ti koumsa, li ti pou pli performan. Parski la, li bizin servi lekip lokal, metodolozi lokal, under mem manier travay. Si bizin ou, Mahamad Bandoo, pou, kouma dir, donn bann ot ke manielman, hein, savedir met lame dan lapat, ot ke sa, savedir vinn enn zanr de trainer, entre guillemets, lecturer dash trainer, pou donn bann nouvo, bann zenn ki pe rant dan la CWA, ou expertiz, ou pre pou fer? Mo ti pou enn plezir, mo welcome, parski seki mo'nn aprann 45 an, ki mo trouv mo ena boukou lenerzi, mo ankor ena lamour dimin, mo ankor remersie CWA pou zot met manze lor mo latab 45 an. I am what I am because of the CWA. Ou ready to give back, kouma nou dir. Sir, sir, sir. E ou gagn lokazion koumans met an ekri ou 45 an. Wi, mo'nn koumanse. Hein? Mo'nn koumanse. Parski mo panse li tre, tre, tre inportan. Wi. E par exanp, seki nou fer dan sa interview la, e kan ou pou view li, ou mem, e la mo pou invit ou view sa, set apremidi, an sortan disi, e dir tou dimoun ki konn Mahamad Bandoo, mo panse, mo pa bizin dir le nomb de personn ki konn Mohammad Mandoo. Pa zis view sa emision la, view and share. Sak dimoun ki pe regard sa emision la bizin regarde e partaze, parski se enn ansiklopedi ki devan mwa la, de la CWA. Hein, enn ansiklopedi de la CWA ki devan mwa. Alor sa bizin et partaze pou ki le zenerasion fitir konn enn tipe plis, hein, kouma enn inkoni, hein, ou ti enn inkoni. Wi, sir. Ou pa dan liniversite, kouma ou abitie dir, proud. Wi, liniversite, de fwa tantativ. Ou dan liniversite de lavi. Wi, e mo ti tantativ pou liniversite, akoz CWA pa dan liniversite, mo explik mwa. Ale, explike. Mo ti IST, de fwa mo ti pey 20 000 roupi, e mo ti anvi gagn sertifika teknik. Right? Or ki sa ki nou aprann dan CWA. E an pasan, mo'nn travay, mo'nn swiv bann kour aplikasion, hein, IVTB. Mo'nn swiv bann kour plumbing, pipe fitting, beton, concrete technology, welding, car servicing. Mo'nn swiv sa kour la. Apre, nou ena bann kour nou fer kouma how to influencer, CWA ti avoy nou. Management, time management, supervision skills, risk management, sa bann kour la nou swiv. Sa bann kour aplikasion. E pou mwa, sa bann kour la servi, hein. Sa bann ti kour la, sa bann kour aplikasion la servi dan lavi de tou le zour, dan nou travay, e li ed nou tou. Li ed nou. Parski li tre inportan ki nou pou preske terminn lor sa not la, li tre inportan ki bann dimoun okouran ke seki nou aprann toulezour o nivo de nou travay, an limem, li enn lot tip liniversite, sa. Wi, nespa? Pena dout. Hein? Li enn non-award course, nou kapav dir li, me selman, sak zour ki nou pe kotway enn sitiasion, nou pe come across enn zafer, e nou pe trouv enn solision, be, li vinn enn case history ki kapav servi pou enn fitir problem. Li vinn enn case study ki pou bann fitir, parski mo panse, boukou kiksoz, se poukwa mo demann ou, eski ou gagn lokazion met lor papie, hein? E mo, bon, kan mo fer enn travay, enn nouvo travay, normalman, mo avoy enn mail, ek attachment, foto, video, mo avoy sa mo bann siperyer, mo avoy sa zot tou, a la CWA, mem le GM e tou. Me si zot pran not, si zot garde, me mwa, mo ena bann propozision pou bann improvement. Kot ena problem, nou ekrir, mo dir bizin fer sa, sa, e boukou plas inn ameliore. E si mo ena bann video, kot bann abitan Bambou, abitan Lagolet, kontan. Bann abitan Lagolet ti ekrir enn let, ti dir, dir mwa vinn travay dan zot seksion, ti avoy GM, ti avoy le general manager. Wi, wi, wi. E bien sir ki pa fer plezir a tou lemonn. Efektivman. Wi. Mohammad Mandoo, nou preske ariv a lafin de not emision. Letan pas vit, 1 er tan edmi pas bien, bien vit lor plato de GRF Web TV, hein, pa pou krwar. Alor, pou mwa, se enn gran, gran plezir pou nou resevwar lor sa plato la. Alor, le mo de lafin, lavizit e lantretien, mo ekout ou. E plezir partaze, mersi, mo'nn bien happy, mo'nn bien touse par vizit, mo leker gro, sa vizit la. Gran travay zot pe fer. E le mo de lafin, se, mo pou dir bann zabitan e tou bann fonksioner, tou bann travayer, servi lepep ek leker, sa ki manke pou nou gagn, nou pou gagn, travay drwat, travay onet, e sirtou bann piblik CWA, zot inosan, dlo se lavi, bann ofisie CWA, e met leker dan zot travay, e zot pou reisir dan lavi. E Mohammad Mandoo pa'nn kol okenn lafis pou okenn parti politik? Wi, zame mo'nn kol lafis, mo pa'nn al dan okenn parti politik, me tou, bann gran travayer, Dokter Navin, Dokter Ramgoolam Per, mo'nn travay SSR. SSR, mo'nn travay SSR, mo'nn travay Anerood Jugnauth kan ti la, mo'nn travay, Anerood Jugnauth inn sign mo let dekorasion, le PM, Dokter Navin Ramgoolam, tou sa bann gran la, mo ena respe pou zot. Dokter Ramgoolam, ki dan so lepok, mo'nn dekore, li ti Premie Minis. Apre, tou depite sonn mwa, tou dimoun sonn mwa, tou dimoun. Irrespective of party. Irrespective of party. Tou bann pret, tou bann legliz, zot sonn mwa, bann abitan, bann dimoun kone, e enn koukou a tou bann dimoun. Mersi pou konfians zot plase an mwa, e mersi pou zot met manze lor mo latab 45 an. A la prosenn. Be, Mohammad Mandoo, ankor enn fwa, pou nou, se ti enn gran, gran, gran plezir pou akeyir ou lor plato de GRF Web TV. Alor, sak lindi, sak lindi, nou ena nou emision. Alor, mo profite pou dir bann internot ke nou ena de gro evennman ki pe vini. Dabor, le 30 oktob, dimans 30 oktob, nou pou ena le tournoi de cécifoot ki nou pe organize pou les malvoyants. e bann dimoun ki vwayan, setadir le Manchester United Fans Club e Liverpool Fans Club, ek enn lot lekip ankor de Seleksion Moris ki pou zwe kont bann aveg, ok, e sa nou pe fer sa a Vacoas, e Pointe 15 Canton pou et pli presi. Sa premierman. E deziem, lot gros aktivite, se ke nou pou ena enn blood donation isi. Alor, le 11-11-11, setadir le 11 novam 2011, e GRF ti pran nesans. Alor, set ane si, nou pou fer 11 an parski nou an 2022. Alor, 4 fwa 11, alor nou pe target 111 pint de san ki nou pou fer isi. Alor, Mahamad Bandoo, pas le mesaz avek tou dimoun ki ou kone, hein, parski nou donn enn gout disan, nou pe sap lavi enn lot dimoun. Parey kouma nou ti pe dir, lo se lavi. Alor, ser internot, soyez au rendez-vous le 26 novembre, le 26 novembre, isi, samdi 26 novam, isi, dan le loko de GRF, a Petit Raffray, nou pou ena enn blood donation. Donk, ankor enn fwa, mersi, e si vous passez à table, bon appétit.